Hola. Buenas tardes. Vamos a continuar con Final Fantasy XVI. He puesto el aire acondicionado, por tanto el que tengo aquí en mi habitación. Espero que no moleste mucho, tío, a nivel de ruido. Voy a escuchar un momento a ver cómo se oye. A ver. Buah, es que no. Espérate, voy a ponérmelo aquí en la oreja a ver si escucha mucho o qué. A ver. Es que no. Espérate, voy a ponérmelo aquí en la oreja a ver si escucha mucho o qué. No mucho, no mucho. Bueno, al menos lo que estoy escuchando yo no se oye mucho el sonidito. Vale, pues vamos al lío. Esto lo voy a cerrar un segundo. Esto fuera. Vale, guay. Perfecto. Pues al lío. Ayer lo dejamos después de pasarnos el boss ese súper épico. El que era como la versión mala de nosotros. Realmente es como una metáfora de que Clive abraza su verdadero yo, su verdadero ser. Como que se acepta a sí mismo y básicamente acepta cualquier posible pecado que cometiese en el pasado. En este caso la muerte del hermano y tal. Que yo creo que se culpan demasía, o sea, en demasía, Clive. O sea, sí que él estaba presente y tal, pero algo ahí con la presencia encapuchada, algo tuvo que ver, básicamente. Algo tuvo que ver, vaya. Pues eso. Voy a dejarle el aire acondicionado puesto. Y si molesta mucho y tal, ya lo quito y pongo el ventilador. Está esto en la mierda, O sea, es que esto está podrido, tío. Joder, colega. Poción. ¿Cuántas pociones tengo? Vale, tengo 4 pociones y una otra poción. Ok. Hombre, ahora nos vendrá el marido de la Benedicta, a dar por culo. Nos vendrá aquí el que estaba con Benedicta, el tío ese. También te digo, es normal, ¿sabes? Si le van y le entregan en un cofre la cabeza de la mujer, normal, la verdad. Yo también estaría bastante rabioso. Hostias. Se ha encargado a todo Dios, tú. A pegarse. Remember our orders? No survivors. Who would order such a thing? Se lo ha gastado todo, tío. Vienen más, ¿no? Ah, vale, vienen de estos. Sí, pero estos son también... Voy a usar esto. Esa es la ira espartana, tú. Esa es. Madre de Dios, colega. No dura mucho, Hay que decir que tampoco dura mucho, Se podrá maximizar, supongo, ¿no? Para que dure más tiempo. Yo creo. A mí mismo. Vale, perfecto. Ok. Hostia, es que no han dejado a nadie,
¿Se habrán cargado a la mujer? ¿Se habrán cargado a la esposa del...? Bueno, y al que estaba medio zumbado porque ya la edad y lo que ha vivido le hace sentir cosas que no debería, vaya. Que sigue esperando a que el rey venga, ¿sabes? Su cabeza sigue esperando a que el rey vuelva y tal, ¿sabes? Eso sí, o sea, tarda poco en... O sea, dura poco, pero luego tienes un montón de... O sea, luego se recupera súper rápido la barra. O sea que por ese aspecto... Ese aspecto como que compensa un lado con el otro, ¿sabes? A mimir, crack. Vale, me la agarra. Ven aquí. Mira cómo se llena, chaval. Se llena que flipas la barra. Se llena súper rápido. Pero sí, básicamente es como una furia de Kratos. Una furia espartana de Kratos. Ok. Hay más por ahí. Creo que están peleando aquí mis panas contra estos, sí. Se han quedado abajo. Ven aquí, Torgal. Vale, listo. Hostia, vaya boquete abierto, chaval. Madre mía. ¡Hombre! La bestia. O sea, parecen como religiosos, tío. Con la capuchita que llevan. Son como religiosos. Son como parecen sacerdotes y tal. Dios. Este tío me recuerda al carcelero del Night of the Temple. Me recuerda un montón, tío. Lo que pasa es que ese lleva... Creo que una guadaña. Madre de Dios, colega. Voy a sacar aquí el torbellino. Voy a probar esto. A ver. Es que no veas, Es que no veas tú. Madre de Dios. Madre mía, tú. Creo que el trofeo es de 15.000, Es que no sé si es de 15.000 o de 20.000 el trofeo que te dan. Pero bueno, ahora con la furia estoy cerca de hacerlo, la verdad. Madre de Dios. Vaya bestia, tío. Ah, no le he podido hacer. Voy a alejarme. A ver cuándo consigo otro icon de estos, tío. Me voy a tener un icon de oscuridad, la verdad. Porque yo, es lo que dije, que yo creo que va a ser el elemento más OP del juego, la oscuridad. Vale, a pegarle. Mira aquí, puto. Estás muerto.
Es que realmente eres Kratos, ¿eh? O sea, es que, literal, tío. Es el puto Kratos, colega. Madre mía. Ah, supongo que a medida que te vayan metiendo más cosas en el combate, los enemigos van a aguantar más y todo el rollo para compensar. Belicita, colmillo afilado, ceniza etérea y meteorito. Vale. Hostia, debería mirar las habilidades, porque tengo 530 de puntos de habilidad, tío. I'm sorry, Lady Hannah. Se lo han cargado. Sí. You deserved so much better. All of these people did. Better than my mother. Too late! Gav! Clive! Acting on the orders of the Duchess, eh? We knew East Pool was harbouring bearers. Thought they were safe enough hidden up here, but someone must have let slip. If they'd have only come to us sooner, none of this would have had to happen. Fuck! My mother always did despise bearers. The way Father embraced them, when the other nations spat on them as slaves. The way an accident of birth gave them a power that others lacked. But why kill everyone? They meant no harm. They just wanted to be free. This world judges that a crime punishable by death. Which is why we're going to change it. Gav, we want to help. Thought you'd got your own stuff to be getting on with. We do. But it can wait. In that case, we should head back and tell Sid you've had a change of heart. He was always on it yet to join us. All right. And we'd best be quick. Last I heard he was planning another excursion. What about the villagers? Aye. Can I leave yous lot to take care of things here? Of course. We'll make sure they get a proper burial. Thank you. All of you. When you're ready then. Muy buenas, PK3. Bienvenido, tío. Como puedes ver, todos han muerto. Toda la aldea ha muerto, vaya. Now, rats, lead me to Hostia. your nest. Lord Kupka has a message for your leader. If only he knew where to send it. Este que no me suena, creo que es la primera vez que sale. A la guarida, ¿no? Sí, me pondré otra vez con el con el lore. Me pondré otra vez a leer lore. ¿Se oye mucho el aire acondicionado, tío? Porque he puesto el aire, porque si no me muero de calor. Se escucha muy fuerte el aire. Solar, then. We have a lot to discuss. Ve el camarote de Cid. Vale. Supongo que aquí tendré más desafíos. No suena fuerte, vale, guay. Es que si no tengo un calor que me muero, tío. Lo apagaré dentro de un rato, porque si no me voy a constipar. Pero para que se enfríe un poco la habitación, ¿sabes? A ver. El marchillo negro. Quiero ver si le pregunto cosas a él.
Well, I ain't the cook, am I? Look, No, me cuenta lo mismo. Me cuenta lo mismo. Sí. Vale. so what'll it be? ¿Cuántos a fabricar? Todo es peor que lo que llevo, ¿no? Sí. Y mejorar... Sí, todo lo que puedo mejorar es peor. Básicamente. That it? Lo que me extraña... Lo que me choca un poco es eso de que cada cosa que mejores saca un objeto aparte, ¿sabes? Que no es que mejores ese objeto que llevas y es el mismo objeto, sino que es un objeto aparte. Me raya un poco eso, la verdad. A ver. Que tengo nuevas canciones, ¿no? Where the heart is. Esta es esa que era súper... Súper triste, tío. Buah, la de Rosaria, tío. Qué bonita es esta canción. Qué bonita es, tío. A ver, Arpócrates. Good day. ¿Qué me cuentas? Quiero ver más lore. Me parece de puto genio, lo de la Wikipedia esta, tío. If you have a question for me, Purga de I should be happy Eastpool. to answer it. Masacre de portadores ordenada en el año 873 por la virreina y emperatriz Annabella Lesage. Tras asumir el control del antiguo ducado, decreta la muerte de los portadores huidos de la justicia y de aquellos que les ofrecieron refugio en una muestra de desprecio a los ideales del difunto archiduque. Bueno, sí, es lo que acabamos de hacer ahora, ¿no? Toda la población de la aldea pierde la vida en una atroz matanza llevada a cabo por sus guardas oscuros. Annabella es la madre, ¿no? Que es una hija de puta la madre que no veas, Eastpool, la aldea situada en el este de la provincia imperial de Rosaria, vivía de lo que producían sus fértiles campos, pero la propagación de las tierras estigias ha disminuido drásticamente la extensión de terreno cultivable, obligando a muchos aldeanos a marcharse. Tras el incidente del pórtico del Fénix en el año 160 y las posteriores ofensivas sangre férrea, varios portadores buscaron un refugio aquí intentando llamar la atención de las implacables autoridades imperiales. Sin embargo, acabaron por padecer la ira de la emperatriz Annabella, quien ordenó purgarlos a ellos y a todo aquel que les hubiera ofrecido refugio. Eastpool yace ahora abandonada y en ruinas. Fieles al ducado. Ciudadanos del antiguo ducado que simpatizan con los ideales del archiduque Elwin. Apoyan en secreto, al igual que él en vida, la igualdad entre hombres y portadores. Tras la anexión al imperio, la mayoría de los habitantes de la recién instaurada provincia imperial de Rosaria juraron lealtad a la nueva virreina, la emperatriz Annabella, quien mandó a purgar a todos aquellos fieles al ducado que propugnaran las ideas de su difunto marido. Es la madre, sí. Esta orden desembocó en la matanza de Eastpool, a cuyos aldeanos se les acusó de alta traición por ocultar portadores a las autoridades imperiales. Antes de la ocupación, el término tenía otra connotación. El Gran Ducado de Rosaria se fundó tras la unificación de varias pequeñas naciones regidas por sus respectivas casas. Aunque el archiduque era la figura de máxima autoridad, existía una clara división entre los representantes de cada casa. Algunos, fieles al ducado, defendían la centralización del poder, mientras que otros abogaban por una mayor independencia territorial. Pórtico del Fénix, ruinas del castillo destruido de la invasión imperial y posterior encuentro entre los dos Eikon del Fuego en el año 860. O sea, estamos en el año 860. Sus profundidades dicen vestigios de otro tiempo a los que se accede mediante un pasaje subterráneo. Aquí, antes de que Rosaria pasara a ser una provincia imperial, se llevaba a cabo el ritual sagrado de la comunión ancestral. Mural antiguo, mural hallado en la cámara sacra del Pórtico del Fénix. Se desconoce quién fue su autor y para qué lo creó, pero la figura central del aspecto divino parece indicar que es una obra relacionada con alguna religión extinta. Un Behemoth, tal vez. Es que los términos de Final Fantasy soy súper noob en eso. No sé si es un Bahamut. El Hugo Kupka, el que va a ir por nosotros, el que nos va a querer pegar tremenda paliza. El poder de su Eikon acabó por concederle el cargo de asesor financiero del Consejo. Dotado de una autoridad sin par, Hugo ha aprovechado el puesto para ejercer su influencia en el tablero político y militar de la República de Almequia, amasando una fortuna en el proceso. No siente aprecio alguno hacia su patria y solo lucha por interés propio.
El amor que profesa hacia Benedicta Harman es absoluto y sincero, y por ella traicionaría a cualquiera de sus aliados. Cuando un soldado de Walloet le informa de que el asesino de su amada es Cid, destruir la guarida junto a sus hombres para cobrarse su venganza. A ver. Clive, portador imperial que desertó de su puesto. Al encontrarse con Jill, amiga de la infancia, ambos parten a Rosaria para descubrir la verdad acerca del incidente en el pórtico del Fénix que marcó sus vidas para siempre. Su travesía los conduce a Eastpool, donde tienen la oportunidad de hablar con Hannah Murdoch, esposa del fallecido comandante de los guardas ducales. Ella le regala a Clive unos ropajes que pertenecieron a su padre, el archiduque Elwyn. Jill, la amiga de la infancia de Clive y dominante de Shiva, después de ser rescatada por Cid del campo de batalla donde el ejército sangre férrea la había obligado a combatir. Tarja, la senadora de la guarida, trata sus heridas. De recuperarse por completo, parte junto a Clive para descubrir qué ocurrió en realidad aquella noche en el pórtico del Fénix. Kenneth, conocido de la guarida, aunque los ingredientes de los que puede disponer en medio de las tierras estigias no sacan muchos ni variados, siempre se esmera en ofrecerles un plato caliente a los miembros de la guarida con aquello que tenga a mano. Marta, aliada de Cid y propietaria de las chocoberizas doradas, el local que da nombre a toda la aldea, conocida popularmente como la Fonda de Marta. Proporciona a la guarida víveres y información sobre aquello que ocurre en la mitad occidental de Dormentia, todo ello sin que las autoridades imperiales la descubran. Y Bernard, avezado carpintero residente de la Fonda de Marta, encargado del mantenimiento de los puentes que conectan la aldea con las marismas de alrededor. La humedad de la zona daña la madera con facilidad, por lo que siempre está ocupado reparando y tratando los pilares y largueros. Annabella Lesage, emperatriz del Sacro Imperio de Sanbreque, la madre de Clive, antes archiduquesa de Rosaria. Obsesionada con la preservación del linaje del Fénix, traiciona a su marido y se alía con el Sacro Imperio de Sanbreque. Ahora es virreina de la provincia imperial de Rosaria, que gobierna con una crueldad nunca antes vista en tiempos del archiduque Elwyn. Rodney Murdoch, comandante de los guardas locales y mano derecha del archiduque Elwyn. Cuando Clive manifiesta sus poderes como Ifrit en aquella trágica noche en el pórtico del Fénix, Murdoch pierde la vida entre las llamas de Leicon. Hannah Murdoch, esposa de Rodney Murdoch, comandante de los guardas ducales. Vive en su residencia familiar de Eastpool desde que se casó, donde decide permanecer tras la muerte de su marido en el pórtico del Fénix. Por desgracia, ella también acaba perdiendo la vida a manos de los guardas oscuros, que actúan bajo las crueles órdenes de la emperatriz Annabella. Vale, aquí nada más. A ver, lugares. Provincia imperial de Rosaria. Dominios imperiales que conforman el antiguo Gran Ducado de Rosaria, al oeste de Tormentia. Tras la invasión de Sanbreque en el año 361, Annabella Lesage, antes archiduquesa de Rosaria y ahora emperatriz de Sanbreque, es nombrada reina de estos territorios. Desde entonces, los rosarianos se ven sometidos a un asfixiante régimen de tributos y una vigilancia constante motivada por la satánica persecución de portadores que las autoridades llevan a cabo. Castillo de Rosaliz. Castillo de la antigua capital rosariana. En él vivía la familia ducal y se tomaban todas las decisiones políticas y militares que incumbían el Gran Ducado de Rosaria. Pero tras el incidente en el pórtico del Fénix en el año 860, la ofensiva de sangre férrea y la posterior invasión imperial, las tropas de Sanbreque se han asentado en él. Cámara Sacra, estancia sagrada ubicada en las profundidades del pórtico del Fénix, un antiguo castillo al noroeste del antiguo Gran Ducado de Rosaria. Lo adorna un gran mural frente al cual el dominante del Fénix escucha la revelación de los ancestros, palabras que habrían de guiar sus pasos en la batalla, en un rito conocido como la conmoción ancestral. Vale. Fonda de Marta, aldea erigida alrededor de una fonda en una meseta que se alza sobre las marismas del sureste del Gran Ducado de Rosaria. Cuenta con una compañía de mercenarios que la defiende, cuyos miembros suelen frecuentar la fonda en sus ratos libres para trasegar alguna que otra jarra. Aunque el pueblo rosariano haya sufrido numerosas desgracias tras la invasión del imperio, sabe que en la fonda siempre recibirá un trato cordial, comida caliente y cama. Abadía de Saint-Glay-de-Mont. Monasterio gregoriano emplazado en la cala de la Melancolía, al sureste de la provincia imperial de Rosaria. Se construyó para extender la fe gregoriana por el antiguo ducado tras la invasión de Sanbreque, y por ello es una de las pocas construcciones del estilo imperial que existen en la región. Anexión de Rosaria. Tras la tragedia del pórtico del Fénix, el reino de Hierro aprovecha la muerte del archiduque y muchos de sus hombres para cometer una ofensiva contra el Gran Ducado de Rosaria. El Sacro Imperio de Sanbreque, por su parte, asesta el golpe definitivo al decadente ducado y lo anexiona a sus dominios poco después.
tal y como habían planeado las archiduquesas Anabela y las autoridades imperiales. Joder, tengo esto, tío. He hecho un puto hilo aquí. Un puto cable. 3 juncos. Marismas que se extienden por la región oriental de la provincia imperial de Rosaria, al sur de la fonda de Marta. La presencia de algunas chozas y barracas abandonadas se evidencia que estuvieron pobladas en el pasado, pero la constante subida del nivel del agua obligó a sus habitantes a buscar otros lugares donde vivir. Sacro Imperio de Sanbreque, nación situada en el oeste de Tormentia. Al pie de su cristal madre, la cabeza del dragón se alza majestuosa la sacra capital de Oriflame, donde los cardenales ostentan el poder político y eligen al próximo emperador mediante votación. O al menos eso aparentan. En realidad se encuentran sometidos a los caprichos del emperador, que gobierna de facto Sanbreque. En el año 160 ordenaron un plan para, en sus propias palabras, liberar a Rosaria de la amenaza sanguinolenta que resultó en su posterior anexión como provincia imperial. Gobierno de la provincia imperial de Rosaria. Órgano ejecutivo de la provincia imperial de Rosaria. Tras la anexión del ducado a sus dominios, el emperador Silvestre delegó el gobierno de esta región en la emperatriz Anabela, a quien nombró virreina. Vale. Cascada Regis. Cascada al norte del Frondabasta, en la frontera occidental entre el Sacro Imperio de Sanbreque y el antiguo Gran Ducado de Rosaria. Sus caudalosas aguas, provenientes de varios afluentes, eran un recurso indispensable para los habitantes de aldeas cercanas. Pero la presencia de criaturas cada vez más peligrosas los mantiene alejados hoy día. República de Dalmequia, nación conformada por una federación de 5 estados, ubicada en la región meridional de Tormentia. Su capital es Randelá y cuenta con el cristal madre del colmillo del dragón, en cuyo interior se alza el castillo de Azbok, hogar de Hugo Kupka, el dominante de Titán. O sea que es de Dalmequia, Hugo, el Hugo Kupka. Castillo de Azbok, castillo construido junto al colmillo del dragón, en el interior de la montaña que lo alberga. De opulenta decoración, es la residencia habitual del dominante de Titán, Hugo Kupka. Vale. Bandidos. Vale, ok. Vamos a ver conceptos clave. Maldición de los cristales. Fenómeno de petrificación que sufren portadores y dominantes para utilizar la magia. No afecta a aquellos que usan cristales. A medida que acarician el éter, el dolor se extiende por las extremidades, que comienzan a sentirse más rígidas y pesadas, hasta que acaban convertidas en piedra y le provocan una agonía insoportable en la víctima. Al final del proceso, esta queda totalmente petrificada para, acto seguido, convertirse en polvo. No se ha descubierto ninguna cura. Dominantes. Individuos que tienen la capacidad de conjurar magia sin necesidad de cristales y albergan en su interior el poder de un Icon al que pueden invocar a voluntad. Solo existe un único dominante asociado a cada Icon, que puede manifestar sus habilidades desde su nacimiento o en algún momento posterior a su vida. Portador. Individuos con el poder de hacer magia sin necesidad de un cristal. En casi toda Balistea, aquellos que nacen siendo portadores son marcados con la mejilla, característica por la que algunos los llaman marcados, de manera despectiva. Se ven abocados a una vida de servidumbre. A diferencia de los dominantes, carecen del poder para invocar a un Icon, pero también sufren la maldición de los cristales que petrifica su cuerpo cada vez que negocian el éter, condenándolos a una muerte lenta y dolorosa. Vaya mierda ser un puto super hombre, ¿sabes? Soldado portador. Portador obligado a servir en las filas de un ejército. La deserción conlleva la pena capital para el prófugo y duros castigos para el resto del escuadrón, lo que incita a la vigilancia mutua entre los integrantes. Además, aunque uno logre escapar, la marca de la mejilla revelaría su condición de portador, impidiendo la libertad de movimientos. Por tanto, y aunque supongan sucumbir a la maldición de los cristales en el campo de batalla, la mayoría acata las órdenes con la esperanza de ser considerado al menos un héroe por dar la vida en defensa de la nación. Remanentes. Extraños seres que suelen poblar las ruinas empíreas. Se desconoce si están vivos o son meros autómatas, pues no requieren agua ni alimento para poder sobrevivir y parece que la única razón de su existencia estriba en proteger su hogar de intrusos. Presentan una coraza externa hecha del mismo material indestructible que las ruinas, pero no por ello son criaturas invencibles. Es posible desprender varias partes de la coraza al aceptar los sucesivos tajos hasta que la estructura se desmorona al completo. Hierodulos de Artema. Extrañas criaturas que emiten un pálido brillo azulado. Aparecen en la cámara sacra, en las profundidades del pórtico del Fénix, para cortar el paso a Clive y Jill.
Y bestiario, ¿qué más tenemos? Minotauro. Bestiario que cuenta con la cabeza de un toro y el cuerpo de un hombre. Este imponente híbrido de naturaleza agresiva porta un garrote de grandes dimensiones que blande sin dudar contra cualquier que tenga la desdicha de toparse con uno de las praderas de Rosaria. Aunque supongan una amenaza evidente, no faltan los cazadores que parten en busca de minotauros para hacerse con sus melenas, que alcanzan altos precios en el mercado. Joder. Buena. Vida negra. Araña de considerable tamaño que no caza a sus presas atrapándolas en su tela. Si obteniéndoles una emboscada. Guarda escondida entre las ramas de los árboles o en escarpadas paredes a las que puede adherirse sin dificultad, estimando el momento oportuno para avanzarse sobre la víctima, atacándola con sus afiladas pedipalpos, expulsando una secreción venenosa. Prefiere vivir en ambientes oscuros y fríos, por lo que apenas se ve en los desiertos del sur de Tormentia. Megangrejo. Crustáceo de gran tamaño que se encuentra cerca de pantanos, mares y demás poblaciones de agua dulce o salada. Pasa la mayor parte del tiempo enterrado en el lodo entre las arenas, aguardando cualquier presa que tenga la desdicha de ponerse a su alcance. Desde tiempos del fundador, las gentes del Rosaria han cazado estas suculentas criaturas para su preciada carne. Al hervirla, esta se vuelve de un color rojo intenso y en la cáscara surgen curiosos patrones que recuerdan la figura del fénix. Por esta razón también se conoce como pirocangrejos. Pinza de cámbaro. Hostia, los escorpiones. Especie de arácnido similar a un escorpión que se encuentra en las zonas pantanosas de Rosaria y Sambreque. Su cola remata en una pinza que se suma a sus dos apéndices queliformes con los que ataca y destripa a sus presas. Por si esto no fuera suficiente, además puede expulsar corrosivos ácidos que sintetiza en su aparato digestivo a partir del agua que bebe. Joder. Es que tiene una descripción de lore. Cada cosa que hay, tío. O sea, cada cosa tiene su descripción minuciosa. El antílope, el que es inofensivo hasta que le metes un espadazo. Un animal herbívoro que habita en Tormentia. Usa sus grandes cuernos y esbeltas patas para cornear y cocear cuando se siente intimidado, pero esto no acobarda a los cazadores que buscan en su piel de suave y lustroso pelaje por la que se pagan grandes sumas. Cuerno grande. El mamut. Tal y como indica su nombre, este gran herbívoro se caracteriza por sus colosales cuernos, que se pueden llegar a pedir hasta 3 varas de largo, y su gruesa piel, valiosos productos que suelen venderse en mercados de toda Balistea. De naturaleza agresiva y territorial, embiste y cocea todo intruso que se le ponga por delante. Se encuentra en las verdes praderas de Rosaria y las vastas sabanas de Dalmequia. Adamantaimai. La tortuga. Enorme criatura de aspecto testudinio. Aunque a primera vista no parezca un enemigo formidable al que temer, no hay que subestimarlo. Ante el menor indicio de peligro, se esconde en su impenetrable caparazón, cubierto de musgo y plantas, para empezar a girar sin control, cargando contra todo aquello que encuentre a su paso. Suele vivir cerca de lagos, pantanos y ríos. Bomba. Criatura de fuego flotante que se encuentra por toda Tormenta y Cenicia. Carece de piel, músculos, huesos y cualquier otra estructura característica de la fauna de Balistea, hecho que ha llevado a algunos eruditos a especular que estas especies no son una creación de la naturaleza, sino de los empíreos. A interrumpir los procesos de combustión que ocurren en el interior de su organismo, este se enfría y se solidifica para pasar despercibido a la vista de cualquiera, pues se asemeja a una simple piedra. En este estado guarda a sus cautas presas para sorprenderlas con sus temibles llamas y infligirles graves quemaduras. Si el oponente planta cara, el bomb es capaz de explotar en un violento estallido que acaba con su vida al fin de erradicar el contrario y causar a los otros de su especie. Sí, bueno, entonces el ataque este que hacía que explotaba y si le atacabas tú luego él moría, realmente él muere automáticamente, no tienes que hacer nada. Curioso. Ferroante. Permanente empíreo de forma humanoide confundado en una gruesa armadura. A pesar de su colosal tamaño, sus movimientos son ágiles y blando el espadón que porta con gran maestría. La coraza que lo protege es mucho más dura que cualquiera fabricada por el hombre, y el más brutal de los tajos puede mellarla. Cómo me gusta el lore, Joder. Cómo me gusta el puto lore de este juego, tío. Es increíble. Ahora ya voy entendiendo. Tenemos por un lado el reino de Rosaria. O sea, el imperio de Rosaria, que es de donde o sea, Balistea es todo. Y dentro de Balistea tenemos el reino de hierro, que es como un reino que está siempre queriendo pegarse con todo el mundo. Tenemos el reino de Sambreque. Tenemos el reino de... El reino de Rosaria, por supuesto. Y luego tenemos el reino de donde viene Hugo Kupka, que es el... O sea, Sambreque, Rosaria.
El Reino de Hierro. Sunbreaker, Rosaria, el Reino de Hierro. Y el otro, tío, que seguramente iremos. Seguramente vendremos. Iremos en algún momento. Vamos, todos los reinos yo creo que los vamos a visitar. Ahora hemos visto el de Rosaria. Iremos al Reino de Hierro seguramente. Iremos al Reino de... ¿Sabes? A todos. We can keep running. This place is getting more crowded by the day. I tell myself the bustle's a blessing. There'll be time enough for quiet contemplation when I'm dead. So, did you find the answers you were looking for? I still don't know what to make of this gift, curse, or whatever it is I've been given. But there is one thing I can say for certain. I am a dominant, Ifrit. And there is nothing I can do to change that. It is a burden I must bear until my dying day. Spoken true. Forgiveness and in turn salvation can only begin with acceptance. It's a path we all must walk, no matter how colourful our histories. Sid, you once told me that you wanted to build a place where people could die on their own terms. I did. I've been thinking about that. Why not a place where people can live on their own terms? For 13 years, killing was all I knew. So obsessed with death that I never stopped to consider the lives of those around me. Lives that I see now were scarcely worth living. Be they bearers or beggars, most march blindly to their end, never realizing that they too deserve a choice. And I dare not turn a blind eye to their suffering any longer. So, atonement then, is it? That was the answer we found. The only one we need. I'll be expecting you both to pull your weight. And we will. Well then, with a sprinkle of fire and ice, this plan of mine might just work. What trouble are you looking to get yourself into now? The best kind. We're going to Vamos. sneak into the Imperial capital and pay a visit to Mother. Para la capital. Suena bien. Suena apetecible. La verdad. Oriflame, mira. Joder, el Imperio de Sambre que me dejaba, tú. Consejo de Sabios. Castillo Albodragón. O sea, tenemos por un lado... Es que pauso porque hay demasiado contexto. Tenemos el Imperio... O sea, tenemos el Reino de Hierro. El Reino de Rosaria. El Reino de Sanbreque. He dicho Rosaria, Sanbreque. El de Hierro. Rosaria, Sanbreque. El Reino de Hierro. Y es que me dejo uno, tío. Me dejo uno. And the last of our farmholds in the eastern provinces has succumbed to the blight. Without their yield, we will be hard-pressed to fill the capital's granaries before winter. If there is a capital by then, the black creeps closer as we speak. And yet you do naught but ball and bluster. Your Radiance?
If it is fertile land the Empire requires, we need but look south. If you mean the crystalline Dominion's holdings, we are bound by mutual accord. Theirs is a neutral state whose borders we are sworn to respect. Gentlemen, did we swear to see our people starve? Well, I really do think The gates of Oriflamme buckle at the flood of those come seeking refuge from the Blight. If there is not grain enough to feed those within our walls, how, pray tell, will we feed those without? But instead of setting your minds to riddles such as these, you lock horns with an enemy from across the sea, sending our soldiers to the slaughter in their thousands. The Empire bleeds, and you sit here prattling like crones in a tea house. And you fancy yourselves leaders of men. Sanbreque is naught without her citizens. We are but their servants. If their land is being wrested away, it is our duty to claim new lands for them. Your Radiance! You cannot mean a war of conquest. That is exactly what I mean. It is time we expanded our dominion. This is the will of great Grieger. There will be uproar. Then we must find a way to distract the citizenry. But how much will that cost? And what of our legions? Shall we raise the furs? Well, someone will have to contend with the Dalmex. I will not keep you. You all have much to do. Cómo mola el vestuario y el escenario y todo, Dios. Where is my son? The Lord Prince is currently garrisoned at the Strait of Author. If it please you, I can send word requesting his immediate return to the Holy Capital. That won't be necessary. Tell him instead to see to his wounds. Bahamut's strength will be needed again soon. As you command. El hijo es el que... Dije, este es bueno, seguro. Creo que es él. Creo que ese es el hijo. O el otro... Es que... Como ha dicho Bahamut... Sí, creo que el Bahamut es el otro, tío. Es el que va con... Creo que es el que va con el caballo, el Bahamut. That the mother crystals are the reason the world is dying. Are you mad? I have been called that on occasion, but no, not today. We've all seen it firsthand. Empty wastes where once were green meadows. Land drained so dry of its ether, not even the rats remained. But where was it all gone? I spent years searching for an answer, until I saw it standing right in front of me. There, in the self-same crystals, we look to for their so-called blessing. All right, listen. Take this crystal. How does it allow us to conjure magics? Answer, by drawing ambient ether from the air. And where do these crystals come from? That's easy. They're mined from the mother crystals. They're one and the same. Although, admittedly, this here fits more easily in the pocket. But the mother crystals are massive. Some as large as mountains. So you see the problem. Imagine just how much ether can be drawn by something that size. As to where it's all going, mind? Well, I can't know everything, can I? We are taught that the mother crystals are divine. Their ether a gift from the heavens.
centuries. Nations have fought and fallen for want of that gift. If what you say is true, how did no one else see it? Who says they didn't? Maybe the truth was inconvenient. Inconvenient to whom, exactly? The higher-ups, the gods themselves. So now you want to do something about the crystals. And what? We're not helping bearers and dominants anymore. I didn't say that. I made a promise and I intend to keep it. But if we continue down this path, there's only one fate that awaits the realm. And we can't very well set our people free if they're all lying dead in a blighted ditch. Not if we want to create a place where they can live on their own terms anyway. Sort of defeats the purpose. So, if we have to bring the old world crashing down in order to build us a new one, what say you? Are you with me? I suppose it's about time I repaid your faith. You could have just said aye. But it's nice to have you aboard all the same. A pillar el cristal madre. What have I got myself into? I'm going to need more than a few potions for this. Bueno, voy a apagar el aire un momento. Ay. Vale. Listo. Ay. Vale, quiero ver habilidades. Ah, mira, también tendré una ramificación de Ifrit, ya ves. A ver las mejoras cuáles son. Incrementa el incremento en combate consiguiendo la barra de límite. Inconvoca varias esferas ígneas que giran alrededor. Inflige daño a los enemigos que entran en contacto con ella y bloquean los ataques. Carga contra el enemigo mientras ataca varias veces y lo hace retroceder. También puede ejecutarse en el aire. Es que me cunde mucho tener este. Voy a ahorrar y me voy a pillar este, tío. Voy a pillarme este. Es que me estoy pillando habilidades súper tochas, pero es que... Así luego ya me la saco de encima y ya me pillo otras más baratas. If everything we were taught about the mother crystals was a lie, then what else might we have been deceived about? I'll give you two a moment to sort out your kit. It's a long walk to Oriflamme. I wouldn't want you queuing up. Vale, tenemos secundaria. Sí. La misiva perdida. Vale, vamos para allá. Don't mind me. Just taking a quick... A ver quién es el que nos la manda. You've lost a letter. Nothing too important, I hope. Not just a letter. I lost everything. Joder. There's a hole in my damn pack and... O sea, ya he perdido todas las cartas. Didn't bloody notice. It can't be that bad, surely. How could it be any worse? I'm a courier. I carry things. If I can't do my job right, then what am I good for?
Nothing, that's what. I buggered it right up. That means no herbs for the infirmary, and no fresh meat for our cooking pots. Worst of all, that letter I lost? It was for Sid. A letter he's been waiting on for days. Maybe if you retrace your steps. I'd scour Storm from coast to coast if I could, but there are curse breakers in the field, counting on my arrival. No. I'll just have to own up to Otto and Sid. They're gonna skin me alive. Fine. Tell me where to look. Are you serious? Thank you. It sounds like the hideaway could use those supplies. So, where should I start? Gotan's bales, perhaps? I took a tumble in the bushes when I was passing through. There's a chance my pack might have... O sea que la misión es irte del... O sea, no se hace aquí la misión, vaya. You'll be doing us all a favor. And if you can find Sid's letter, you'll be saving my life. If it's there, I'll find it. Wonderful. Now, I have to run if I'm to make my next delivery in time. I trust you can find your way to Gotan's bales. Oh, and hurry, will you? Sid doesn't like to be kept waiting. Vale, pues... I'm sure he doesn't. Al lío, voy a marcarla. The letter won't last very long out in the elements. I should make for some El breakfast. mantillo de Gaultant. O sea que es... Uy. Papamundi. Ah, es aquí, coño. ¿O no? Sí, sí, es aquí. I heard Otto barking at his lot earlier. He's never this late. Where are you, Randall? Is everything all right? Forgive me, young man. I was in a world of my own. I'm worried about my friend, you see. He left some time ago and hasn't returned. You know what it's like out there for a bearer on his own. Why leave the safety of the hideaway? For coin. Sad though it is, our need outweighs the risk. The hideaway can't survive on goodwill alone. And though Karen does what she can, her coffers are Guionaria. bottomless. Wait, Un juego de palabras. you were a soldier, you know, in the Imperial Army. I was. Then I ask a favour of you. I'm too old to be traipsing hither and yon. Ah, pero esta es otra secundaria. Esta no es la que estábamos haciendo. Esta es otra, sí. I'll do what I can. Oh, thank you. What can you tell me about your friend? His name is Randall, and I suspect you'll find him in Lost Wing. He's been working for Quinton, the tavern keeper. He'll know something, I'm sure. I'll speak to him. Safe travels, my friend. And thank you again. Vale, voy a marcarla también. Ah, vale. Aquí no hay ninguna más. O sea que básicamente hay que ir al Mapa Mundi. Misión perdida y... Por el bien de la guarida, vale. No hay ninguna por aquí, ¿no? Misión disponible. Ninguna disponible. La principal. Vale. A ver, ¿dónde puedo hacer TP? Esta es la de... A ver, las dos son en el mismo... En la misma zona, vaya. Esta zona es la que vas... O sea, la que llegas y llegas a como a la guarida de... Sí, es aquí. Aquí ya vine a hacer una secundaria. De ayudar a una mujer con sus cultivos y demás. Good. Looks like I'm in the right area. More of the lost supplies.
doubt he could have fit much more in his pack. Still no sign of Sid's letter, though. We've come this far. A little overdressed to be picking grapes, aren't you? Are you here for Master Quentin? I'm looking for a letter someone dropped nearby. I don't suppose you've seen it. Can't say I have, sorry. Well, if you do... Wait, I did pass a dog with something in its mouth a little while back. Could have been a piece of paper. No idea if it was your letter, but you never know. Es Torgal, ¿te imaginas? Se la comió Towards Torgal. Lost Wing? Seemed well looked after to me. Dare say Se lo comió someone may have Torgal. been feeding it. To the village, then. Thank you. Vale, hay que ir para la aldea, ¿no? Sí. Puse la carta en Lost Wing. Y luego hablar con Quinten en Lost Wing también. Call ya? Did Master Quentin summon you? The shad's all salted and smoked. Mira la carta. Espérate. Estás aquí destruyendo la carta, tú. Míralo. It seems we have our culprit. Sorry, boy. Someone's waiting for this. He's waited long enough already. Hopefully this will keep our career out of trouble. Vale, vamos a hacer la otra. Que tenemos aquí pendiente. A ver qué me vende el mercader. Mercader. Espada bastarda. Es que me vendes puta mierda, Voy a comprar pociones. Pinturas heroicas. Llena la barra de límite durante 30 segundos. Venga. A ver, te voy a vender... ¿Qué te puedo vender? No sé qué venderte, tío. La verdad. No, esto no te voy a vender. Pues nada. Ah, if it isn't Sid's young protege. To what do I owe the pleasure? I'm looking for a bearer called Randall. I hear he's been coming to you for work. He was expected back at the hideaway some time ago. A friend of his asked me to check on him. Randall, you say? The porter? Yes, I know him. And I can't say I'm surprised if he has been delayed. I gave him enough to do. Though, thinking about it, he should probably have been back by now. I'll go and look for him. Where was he headed? He was to meet an associate of mine to the south of here, on Lorbert's Pass. I do hope nothing's happened to him. Be sure to let me know, Clive. Can I have another cup, Teddy? Vale. There'll be none left for me. ¿Dónde está el tío? No tengo ningún TP para hacer... Vale, vamos a ir. Vamos a ir andando y ya está. Hoy lo noto un pelín más fluido el juego. Y creo que no se me... Bueno, al menos que yo he visto no se me ha instalado ningún... De hecho... Uy. ¿Se me voy a transferencia? No ha habido ninguna actualización de Final Fantasy. Pero lo noto más, como más fluido, tío. No sé si es cosa mía o qué.
pero lo dicho, lo noto más... con más fluidez. Bueno, llegas bastante rápido a los sitios. Eso se agradece. Claramente no está bien. The hanged man. Thank the gods. You're one of us. We were attacked. Beastmen on the road. Randall knew he didn't play the hero, but reckless sod insisted on drawing him off. Where did this happen? Further down the road. In the clearing. Please. You have to see that he's safe. I'll do what I can. You go back to Lost Wing and tell Quentin what happened. Vale. Vamos para allá. Los secundarios están pasables, tampoco son nada especial. Lo que sí que se me hacen son muy entretenidas, eso sí. De momento no se me están haciendo pesadas. Como también son cortitas, ¿sabes? Duran poco. Voy a gastar esto. Esto, toma. ¡Mierda! ¡Ah! Estaba en medio del puto carro, tío. Buah, este ataque hay que moverse. Lo hace a saco. Vale. A pegarle a saco. Me voy a alejar que vamos. Te va follado tú. Estás muerto. Ah, para tu casa, crack. Enemigos derrotados. Vale. 24, 44 de puntos de habilidad. Y es que la pasta me va a sobrar en este juego. Es que ya me lo veo. Me veo que me va a sobrar una de pasta, tío. Que no veas. Sorry, Randall. Looks like I was too late. He doesn't deserve to rot by the roadside. I'll speak to Quentin. Pues vale. A informar que el señor ha muerto. Voy a hacer TP. Joder, es instantáneo, el teleport.
Así da gusto, tío. Joder. Lo de los SSDs... que ha sido la mayor invención de la historia de la humanidad, tío. Los putos SSDs. Y la carga ultra rápida. Ah, there you are. My man told me what happened. And? I can't help but notice you're alone. Damn it. I feared as much. He's not far from the south gate. I trust you'll do right by him. Of course. I'll send someone right away. I knew he was brave, though I didn't know he was reckless. Poor fool. And you known him long? A while. I liked the fact that he didn't shy away from dangerous work, and he liked what I paid. Because it helped keep the hideaway afloat. I'll tell Sid what happened here. I expect he'll be none too pleased to learn of Randall's fate. And I suppose you're none too happy either. For your trouble. Vale, misión cumplida. Me ha dado 20 puntos. Es que me ha dado 20 puntos únicamente, tío. O sea, es que no me ha dado ni pasta ni puntos de habilidad, ¿sabes? Vale, pues Mapamundi. Uy, espérate que no. Vale, ahora. Supongo que será también entregar la misión. Esta misión será entregarla, básicamente. Me gusta mucho el mapa. Me gusta mucho el HUD. Me gusta mucho visualmente cómo estaba, ¿sabes? Me parece súper elegante cómo está. Los iconos de las misiones. Me gusta mucho, tío. Y no daba un duro por este juego hace un mes, Hace un mes no daba un puto duro por este juego, tío. Y aún no vaya a ganar el GOTY. No te extrañe. Porque esto, lo que llevo jugando, estas 13 o 14 horas que llevo jugadas, suenan a barbaridad. Es una puta barbaridad. Habrá que ver si se mantiene y todo el rollo. Pero lo que yo llevo jugado hasta ahora es una locura. O sea, me está pareciendo otro nivel, otro puto nivel. Losing those supplies is one thing, but if Sid had found out about that letter... Is it about Cursebreaker business? If only. Hostia, deja de decir. She's off studying in Canver, and her letters are all that keeps Sid sane while she's away. He never mentioned a daughter. Oh, he's a busy man. And thanks to you, he won't be wasting his time smiting careless couriers with levin boats. So I'd say you did us both a service. Here. For your troubles. If there's anything you're wanting from Sid, today's the day. He'll be sweet as honey once he gets his hands on this. O sea, no sé cómo lo ves tú, PK3. No sé qué te está pareciendo lo que estás viendo del juego, pero a mí me está maravillando, tío. Me está maravillando el juego. You're all right. I thought you might be. Oh. Clive, was it? A ver, ¿me mejoras algo? So, what it be? Ignaria, en lengua de fuego, palabras de destrucción en pronuncio. Economagia, libro de las fuiscas 1710. Vamos. Un arma mejor. Esto es peor, esto es peor. Las armas moradas no se pueden mejorar más, ¿no? Ya, o sea, más de lo que ya están mejoradas no se puede.
Entiendo. Vale. A ver, voy a vender... Cuando haya acabado de hablar con ella, voy a venderle cosas. Oriflamme. The holy capital. And what business would you lot having? On second thoughts, I don't want to know. Vale. Te voy a vender esto. Es que esto, es que lo que son emblemas no lo quiero vender, tío, porque igual lo uso en un momento o lo que sea. Pociones, nada. Speaking of Oriflamme, I hear the trading routes leading south have seen more than double the usual traffic. If you ask me, some at foul's brewing, and it entires borbile tea. Just go and see Otto, will ya? All right. ¿Es secundario lo que me acaba de decir? Ah, no, es la principal. Vale. Take a seat, Clive. So you're really going through with it? Sid's been talking about bringing down a mother crystal since I've known him. But that's all it's ever been. Talk. He's convinced it's the right thing to do. We'll be leaving for the capital shortly. Well, you couldn't have picked a better moment. Seems the hiding the royalists gave him wasn't enough to dampen old Sylvester's spirits. His legions are on the march again. This time, due south. Another war. All as the great Grieger wills it. Bloodthirsty little miss, that one. That's God's for you, innit? Still, might work to our advantage on this occasion. Wars breed chaos. On the front lines, and at home. With a fair wind behind them, a handful of like-minded ne'er-do-wells could melt into the back alleys of Oriflamme. No trouble. It's making it to the capital that's the problem. The checkpoint. That's right. Anyone travelling in or out of Oriflamme has to go through Northreach. Lucky for you, I might just know of a way. Vamos. Yes. Well, no, not that. That gets you an audience with the Dame. And it's the Dame who'll see you safely through Northreach. I'll send a Stolas in the morning. Let her know you're coming. We go way back. And she's a true friend of the cause. I'm sure you'll get on like a house on fire. That's good of you, but who is this Dame, and where will I find her? She's the proud proprietress of Northreach's foremost house of ill repute, the Vale. And she's quite a woman, if you know what I mean. A woman? Está todo buena, ¿no? Right. Don't go blinding her with your charm now, lad. I'll be expecting a full report when you get back. Esta de misiones. Ahora puedes hacer la lista de misiones de GOAT. En ella puedes comprobar las misiones disponibles que aún no has aceptado y desplazarte al lugar más cercano para hablar con el personaje que las activa. A ver. Que es como una forma rápida de... Now to find Gav. The Dame goes by many titles, including some that would make. Oh, you're the new lad, aren't you? Goat at your service. Well, at the Hideaway service, anyway. Otto's put me in charge of reading through the reports sent in by our allies and picking out any problems that might warrant the attention of the curse breakers. Or any other willing volunteers. And there's no shortage of problems, I can tell you. Or maybe I don't have to. I'll warrant a strapping lad like you's got people begging him for help wherever you go. Anyway, if you're ever interested in taking a look over the list... Sí, van a ser como unas secundarias
Reckon you could probably tick off the odd thing. Tipo encargos y tal, ¿no? They say little acts of kindness are their own reward. But if that ain't enough, these have got proper bounties on them and all. A ver. Me? Ayudo a Otto en lo que me pida. Soy algo así como su mano derecha. Es un maestro severo, pero ni de lejos tanto como lo era mi padre. Después de que me diera la mayor paliza de mi vida y me abandonara a mi suerte, Otto me encontró y cuidó de mí. Le debo la vida, y para compensarle por ello le ayudo con las cuentas de la guarida y reviso los informes que nos envían nuestros aliados de toda Balistea. Si en esto se menciona a alguien que necesita ayuda con algún asunto, lo apunto en la lista para mandar allí a cualquier voluntario que se presente. ¿Qué me dices? ¿Te parece arrimar el hombro? Seguro que le das una alegría a Otto, y mira que es difícil verlo sonreír. A ver... Anything catch your eye? En estas misiones puedes comprobar las misiones disponibles que aún no has aceptado y acercarte al obelisco más cercano para hablar con el personaje que las activa. Bueno, van a haber un montón ahora de secundarias. Que no ve. Bueno, hay dos, ¿no? Cuando el gato no está. Hombre, eso está guay porque así tienes como una forma rápida de ver las misiones que tienes pendientes, ¿sabes? Vamos a hacerlas todas. O sea, no voy a avanzar hasta que no las haga todas. Las que hayan en ese momento disponibles. Ah, you're Sid's man, if I'm not mistaken. Couldn't trouble you for some assistance, could I? That depends. What do you need? Some new bearers from Oriflamme just arrived, and it cost Master Quinton a pretty penny to convince their owner to part with them. Man must have been a bloody tyrant. Can't get a peep out of them, try as I might. They're probably terrified of you. You're probably right. Dare say it'd take a bearer like yourself to open them up. So, will you have a word with them? Help them settle in? Venga. Hablemos. That'll do me. Tell them they're safe, and that if they need anything, they just have to ask. I'll let them know. Appreciate it. They're sitting over there, taking a long overdue breather, looks like. O sea, pese a que las secundarias sean como muy simples, me gusta cómo están escritas, tío. Me recuerdan a los juegos de rol típicos de... yo qué sé, rollo... de Witcher 3, por ejemplo. Y ese tipo de... O sea, me gusta cómo están escritas las secundarias. Luego lo que tienes que hacer en ellas tampoco es nada sorprendente, pero bueno. Al menos de momento. So you're the new arrivals. Is there anything I can get you? Joder, pobres. Good. Safe here. They don't punish people like us for speaking our minds. Truly. I'm hungry. My sister too, we're starving. Wait here. I'll fetch you something from the tavern. Thank you. I won't be long. You stay here and rest. Vale. Ahora con la moza de la taberna. That'll be enough. But how did the grocer know his door? Sun's setting fast. I'll have 2 plates of whatever you're serving. Sorry. We've enough mouths of our own to feed without tending to the wants of outsiders. It's not for me. It's for some new arrivals. Oh, my apologies. I didn't see the mark. So you're a comrade. Well, in that case, you may have whatever you require. Pero ya no tiene la marca, Take all tío. the bread and wine you want. That's really all it takes. One look at the innkeeper's mark. Of course it is. I do as Master Quinton commands, as do we all. And Master Quinton commands that none of his favoured guests be left wanting. Well, don't keep our new comrades waiting. Take what you need and see that they eat their fill. Pan y vino. Buena comida, Hopefully this will be enough. Me recuerda ese anuncio que se enseñó hace muchos años de pan con pan. Que veías un bocadillo de pan con pan.
sin nada dentro, ¿sabes? Brother, did you see? That bearer spoke to a master. Yeah. Bread and wine from the tavern. May we? Truly? Comer y tragar. Such plenty. Never in all my days. Brother, this place is like a dream. We sat and no one shouted. We ate and more was offered. I know. I can't believe it. You're free now. And the next time you're hungry, you need only ask to be fed. Thank you for everything. Thank you. Guay, soy cumplida. Me gustan más estas que las que te dicen: hey, vete a matar 4 orcos y vuelve, ¿sabes? Me gustan más estas que son como de conocer a los habitantes y ver más sus comportamientos y tal. Aquí realmente ves cómo se siente un portador, ¿sabes? Cómo recela al principio, de cómo han sido tratados en su vida y llegan a un sitio donde nos acogen y... mola eso, tío. Eso me gusta, ¿ves? Luego hay secundarias típicas de ir a matar a 4 trasgos, a 3 arañas y a 2 minotauros y volver. Pero bueno. Son entretenidas, así que tampoco me quejo. Sí, están guays. Están guays. I want no trouble. Están chulas. Wait, that's... Oh, glory to Griga. You were the hanged man. I took you for a rogue. If you're a friend of Master Quinton's, then perhaps you'll help me. His vineyard, Lostwing's pride and joy, has been beset by a plague of giant wasps. And you need someone to solve your pest problem. I do indeed. I've never seen them so far from the forest, nor so mean, for that matter. I suppose the smell's got them worked up. And little wonder. This'll be the finest crop we've ever known if the fiends don't eat it first. I tried chasing them off myself, but they won't flee from the likes of me. And if I don't bring those grapes in for pressing soon, Master Quinton will have my guts for garters. You look like you can handle that blade of yours. Will you put it to use for a comrade in need? Please. Rid us of these wasps so I can be about my business. All right. I'll see to it. Oh, thank you. Esta, por ejemplo, que es matar a avispas. Bueno. And hurry, Lostwing needs those grapes. Ah, mira, voy a hacer TP, yo creo, ¿no? Bueno, no, tampoco estoy tan lejos. But how did the grocer know his daughter had been sleeping? Don't tell me. Turnings for something. I'll have you know, manning the village entry is no small task. A por las avispas. Vamos para allá. Nos queda esta, luego había otra misión en otra zona. Que ponía algo de unos gatos. Míralas, ahí están.
la de pruebas que habrán hecho al combate antes de... ¿Sabes? Antes de ver lo que tú ves en este juego, en el combate, las veces que lo habrán rehecho, que lo habrán modificado y demás, para que quede perfecto, ¿sabes? Vale. Facilito. 16 puntos de habilidad. Perdón, 16 de experiencia, 16 puntos de habilidad y 128 de guiles. Vale, ya podemos avisar al man. Estas secundarias son bastante pochillas, estas sí. Es que me gustan más las que tienes como que hablar con los personajes, conocerlos más y tal. Es que son de ir a... A mí porque el combate me gusta mucho y no me suponen tampoco un... ¿Sabes? Si no, no las haría. Pero eso. Las secundarias que son de ir a un sitio, matar a X enemigos y volver, están como un poco ya caducadas. ¿Sabes? Como que esa época ya la superamos. Pero bueno, en estos juegos siempre suele haber una secundaria, un par de secundarias que te dices, joder, ¿sabes? Yo creo que alguna de estas guapísimas habrán hecho. Alguna secundaria de estas que digas, joder. Those wasps won't be interfering with your harvest anymore. Oh, thank you. Master Quinton would have had my head if I'd lost the crop. I'd say you've earned a reward. Our Gotan Rouge fetches a handsome price among the rich and powerful of the realm. We use that money to keep our comrades fed and imperial wolves from our door. The vineyards were Master Quinton's idea. He wanted to give bearers a place to work, a place where they'd be safe. Well, he certainly seems to have done that here. I'm glad I could help. I'll see that he hears of your kindness. And once this vintage is ripe for drinking, there'll be a glass or two raised in your honor. Vale. Superada. Sangre negra. Sustancia densa y oleaginosa que a veces emana de las fisuras originadas por terremotos o por el paso de alguna icon. Ok. Vale. A ver. Había otra secundaria. Joder, tío, siempre le doy al puto L2. Siempre voy de pestaña, tío. Y aquí está la del gato, ¿no? El gato no está. Vamos a hacer el TP. Y poco más. Luego ya iremos a la principal. Haremos esta y nos quedamos ya limpios de secundarias. Voy a ver si me vendes... What are you after? Es que me vendes una de mierda, tío. Te voy a comprar el Thanks very much. Ahora, comprado. Take care out there. Te compré el CD. I've seen your face before. You're a friend of Martha's. Help us, I beg you. Help you with what? Bandits in the Golden Stables. They're waving their swords around. I think they're gonna kill someone. When I saw what was happening, Que no mueran gatos, por favor. I should have stayed, but oh, please help them. Venga. All right. I'll see to your problem. Thank you. How many were there? I was out of the door too fast to count. They looked a nasty bunch, though. Be careful in there, all right? Cuando el gato no está. Vale. Vamos para allá. Ha! Golden Stables, my ass. All Martha's hiding back here is coppers. Oh, that's a fine sword, friend. Heavy though. ¿Quieres que te reventemos la boca? Te vamos a reventar la boca. Tú lo has querido, crack. Get him, lads. I want that blade.
Molaría algún boss opcional en alguna secundaria, tío. De hecho, la saga Final Fantasy suele tener bosses secundarios en misiones secundarias. Por lo que sé. Así que... a ver si hay algún boss opcional, vaya. I'll be keeping my blade, thank you. There he is, the hero of the Golden Stables. People will think twice about pushing us around again, thanks to you. We're lucky you were nearby. La tía esta que no lo dije ayer, porque no me salía el nombre. La Marta me recuerda a la de Carnival Row, a la cara de Levine, se llama, creo. A la que hace la serie de Carnival Row. Me recuerda un montón a esa actriz. No good cowards wouldn't have dared set foot in the place if I'd been here, of course. But you weren't. I thought you told me you had someone watching the place. The Blood Axes keep an eye on the tavern, yeah. When they're not busy keeping the peace, that is. I've spread them as thin as they'll go. The Empire might be in charge, but that don't mean they care to keep us safe. If it weren't for the Blood Axes and me, merchants won't come near these lands for fear of what might happen to them. I see. Then you do Rosaria a great service. Just as you did today. You're a useful man to have around. Here. And there'll be a mug of something tasty waiting for you whenever you next stop by. Right, we've got work to do for to make this place presentable. You best be going before I arm you with a mop. Sí, no, ha sido muy fácil. Es que los enemigos normales apenas dan problemas. O sea, el reto está en los enemigos con la barra esa de stun, los bosses secundarios y los bosses principales. There he is, the man of the hour. You're the one who saw off the bandits, aren't you? Martha was singing your praises. Takes a brave man to march into danger out of the goodness of his heart. You have my respect. A Rosarian salute. Oh, what is it they say? Old habits die hard. I trust you won't be reporting me to the Viceroy. If we'd had a few more like you about, perhaps the Rosfields might still... Listen to me rambling on. Thank you again, and... ¿No sabe qué es un Rosfield, Clive? Take care of yourself. Supongo que no lo sabe nadie, ¿no? Vale, pues creo que ya está, ¿no? Mapamundi. Sí. Ya estaría. Pues vamos a la guarida. Por si acaso voy a dar voy a hacer un vistazo al sector de misiones, tío. A ver si me he dejado alguna o qué, pero vamos. En teoría es que te salen aquí, te salen en el menú del mapa, o sea que... Right. Anything catch your eye? Nada. Eso está guay, que si vienes aquí tengas como las misiones ordenadas. Está muy bien pensado eso. I heard Otto barking at his lot earlier. Well, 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 someone's in a hurry. Just following orders. Funny, I never took you for the type. Can't all be as obedient as you, Gav. Eh? Fine day for a little mischief, wouldn't you say? Is this all of us? Actually, Gav won't be coming. Just the three of us, then? Drake said is the keystone of the Empire. Oriflamme's in chaos, yes, but that doesn't mean we can march an army through her gates. The fewer our numbers... Como bajamos por su casa. Me gustan esos juegos de palabras. And should that plan fail, well, we have our icons to fall back on. Sid, I don't know if I can. Ifrit still seems to come and go as he pleases. Ordinarily, priming an icon comes naturally to a dominance.
But then you are no ordinary dominant. Well, he's still got the blessing of the Phoenix, doesn't he? Not to mention what he sucked out of Garuda. And did I ever tell you about how he was once the greatest shield in Rosaria? You know, I reckon he could probably cut us a path out of the capital on his own if need be. Let's try not to find out. We're less likely to be spotted if we travel separately. I'll meet you in Northreach in a few days. You two behave now. Vaya personajazo Este. Es increíble, tío. Es increíble el puto Cid. Que por cierto, PK3, no sé si notas, pero Clive lleva el traje como rojo. No lleva el traje que llevábamos hasta ahora porque le dieron uno nuevo. Creo que no estabas ayer cuando se lo dieron. Creo que ya no estabas, si no recuerdo mal. O sí, creo que sí que lo viste. Creo que te fuiste cuando entramos en la cámara esa. Sí, vale, sí que estuviste. Sí, es que ahora me he acordado que te fuiste cuando estábamos en la cámara esa, con los que parecían Jedis. Vale. Pues vamos para allá. Lost Wing, aldea construida en las ruinas de un barco volador en vídeo. Al lío. So, we're meeting in Northreach. And will I find Sid and Jill before this Dane finds me? ¿Dónde hay que ir? Rollo... Hostia, pero no puedo hacer TP... A ver, sí que puedo hacer TP, ¿no? Hago TP aquí. Y de ahí vamos rectos para adelante y ya está. Tío del dragón. Esto si no les haces nada no te atacan. Los voy a dejar tranquilos en su hábitat, ¿sabes? Estos no les voy a hacer nada. Esto sí. Esto sí porque me han atacado primero ellos. Si me atacan primero ellos, yo respondo lo mismo. Vista clara. Ah, mira, por ahí llegas. Comunica con esta zona de aquí. Supongo que tendrás que ir por aquí, ¿no? Voy a explorar un poco la zona, tío, antes de ir al objetivo principal. Buscando un par de ítems. Let's make this quick. Nada, saco 2 niveles a este. It's over. That's enough. Vale. Hostia, 20 guiles. Not bad.
10 guiles. It's over. Stay down. Y vale, por aquí es donde por donde vienes, sí. El sacro ojo. A ver si hay algún objeto o algo. Yo es lo que dije ayer. Supongo que los cofres que pillas son de un... O sea, los puedes pillar solo una vez. Y lo que sí que va spameando todo el rato son los objetos que hay por aquí por el escenario y demás. Eso sí que... Vamos, reaparecen. Van reapareciendo. Hostia, vaya emboscada, tú. Vaya palizas. Les meto una paliza con el torbellino de fuego, tío, a estos. Que no veas. Sí, bueno, es verdad que de aquí vinimos. Creo que es la primera zona que visitas después de ir a la guarida. Si no me falla la memoria. Aquí es donde te reúnes con Gav por primera vez y tal. Donde lo ves por primera vez, vaya. Soy muy Elden Ring, Super Elden Ring, tío. Este juego es Elden Ring antes de que se puso toda la mierda, ¿sabes? A mí me encantaría mucho, hablando de Elden Ring y en general de los... Hostia, un ítem dorado. Cojones. Colmillos afilados. O sea, hablando de los Souls y tal, me encantaría un juego de Souls, pero no después de que se haya ido todo a tomar por culo, sino antes. Porque tú los Dark Souls y demás los juegas cuando se toda la mierda y ya no queda nada de lo que un día fue. Me molaría eso, tío. Ver cómo como vendría a ser esto al final. Todo el mundo está vivo, básicamente. Que no estás tú solo frente a un puto ejército de monstruos. Básicamente. Podría estar interesante, de cara a una evolución de la saga y tal. Estaría guapo eso, tío. Porque ya más allá de... Es que yo no sé qué coño va a hacer From, después del Elden Ring. Yo sinceramente no se me ocurre... A mí sinceramente no se me ocurre qué coño van a hacer después del Elden Ring, la verdad. Porque ahora van a sacar el Armored Core este 6, que me importan 3 mierdas, no me interesa nada. Pero así como con la fórmula Souls, no sé qué van a hacer. ¿Se van a hacer otro tipo de juegos? ¿O qué? A ver, ¿dónde me lleva esto? Ruinas del advenimiento. Hola.
Creo que no hay nada más. Nada más que ver. No. No hay nada más que ver. Vale. Ah, mira, por aquí también puedo ir. Voy a ver. Como supongo que son caminos que llevan a un camino cerrado, vaya. Ya que estoy, los exploro. Ah, esto conecta con... Amigo. Interesante. Lo que pasa es que creo que aquí está bloqueado. Más que bloqueado, está como roto el puente este. Voy a ver si se puede llegar para atrás o qué. Hay un wyverno de estos. Míralo. Voy a hacerle esto, la furia de Kratos. Esto no lo viste, PK3. Que básicamente la furia de Kratos, pero en este juego, ¿sabes? Literal. La furia de Kratos, pero en este juego. Joder, más cuánto DPS, sí, Hombre, hay un trofeo de hacer 20.000 de daño cuando el enemigo está aturdido, o sea que... Tengo que conseguir ser súper fuerte, ¿sabes? Creo que es 15.000 de daño o 20.000 de daño el hacer en un trofeo. A mimir, crack. Pulsera de hipogrifo. A ver. Pulsera de hipogrifo. Incrementa el daño infligido al ejecutar un tajo abrasador en un 7%. A ver. El tajo abrasador. ¿Yo cuál llevo, tío? No, equipo aquí. Tajo abrasador es el otro, ¿no? Ah, no, pero no lo llevo puesto, ¿verdad? No. De hecho no lo tengo ni pillado. Así que me sirve de poco. No tengo la habilidad ni comprada. Ni comprada, vamos.
A ver, quiero ver si por aquí llegas. Ah, pues sí que puedes rodear el camino, sí. O sea, sí que puedes venirte por aquí. Ya ves. Vale, guay. Sí, pensaba que estaba como el puente. Había como un puente y estaba destruido o algo. Pero no. Se puede ir por aquí. Pasa que creo que cuando llegas lo tienes bloqueado, vamos. O sea, para que el juego te dice no vayas por aquí. Es por donde te indicamos. Pero bueno, se va viendo que las zonas se van haciendo más grandes, ¿eh? Ya no es un puto pasillo recto, ¿sabes? Tienes 2 pasillos. Y no es uno, sino que son 2. That's enough. A reventarlo. No veas, ¿eh? No veas tú. He hecho 15.000 de daño. Creo que son 20.000 de daño para el trofeo. Sí, son 20.000 de daño para el trofeo, sí. ¿Cómo lo estoy poniendo, al puto dragón? Joder. Colega. Madre mía. Se va notando las armas que hemos comprado y tal, Se va notando el equipo. Vale, a dormir. Ha recibido, vamos. Le han entrado por todos lados, tú. Vale, guay. Ah, mira, eso debe ser el paso intermedio, ¿no? Antes de llegar a... Subo de nivel. 24, vitalidad aumentada, todo aumentado. Básicamente todo sube de una. Me molaría en parte que se fuese como en los Souls, para que diese como un poco más de vida y de como, ¿sabes? Que te puedes elegir tú. Hostia, me subo ataque ahora. O sea, que subieses de nivel igualmente, pero que te diese como opción. Oye, me quedé subir, me subo el ataque, me subo la vida, me subo tal. Que sí que vas como, ¿sabes? Vas como encaminado hacia una build. Porque es que aquí no hay builds, literal, O sea, aquí todo el mundo va a ir con todo igual. Prácticamente.
Let's make this quick. Soldiers used to speak of a brothel, but that was north of the checkpoint. I hope that Dama's friends in the south. Joder, parece esto, vamos. El mercadillo aquí de... Puto mercadillo, tío. Vale, tenemos punto de viaje rápido. You want something, you come back with your master. I won't sell to some stray brat. Ah, bueno, es verdad que en este territorio les tienen asco a los portadores. No es como en Rosaria, que dentro de todo... Bueno, antes de que el rey muriese. Ahora ya es como que... hacen lo que les dice el imperio y listo. Pero antes era como más... ¿sabes? Eran como más... tolerantes. Come back again. You say these are all from Dalmekia? Have you no other bearers? Those two look rather... used. Used? Yes, but spent? Hardly. They've both at least a good year left in them. A moment, my lady. A moment? I doubt you could afford even that much of my time. Branded. My mistake. No, mine. Upon reflection, you don't have the scent of a branded about you. The flowers. Otto always did know how to please me. More than Sid ever did anyway. Do you think you could please me? ¿Es la waifu de este juego? ¿Va a ser la waifu? Let us leave such impersonal titles to my less preferred clientele. You can call me Isabel. Otto assured me I could trust you. I can trust you, can't I? You can trust me, yes, but... why would you... Help you? Because that's what we do. Long ago, Sid did me a kindness when no one else would. I have never forgotten that. Without it, I would not be where I am today. And so, I make it a point to do the same whenever possible. Which brings us here. To the final obstacle between you and whatever it is you seek in the holy capital. I fear the guards are not likely to let a masterless bearer pass unmolested. Unless... Unless... Unless, of course, his master deigned to appear. Yes, that will do nicely. But... I shall expect a favor in return. Wait, what? Se lo quiere follar ahí a saco, tú. Se lo quiere garchar a saco, tú.
you doing? Tut tut. We cannot have people thinking I tolerate disobedience from my branded. The men who gave me this are no more my masters than you are. But it's not as if I can hide it. From the moment you acquired it, that brand has done naught but take. But today, it is going to give you exactly what you want. Just play along. A ver. Madame, back to the Vale already? But of course, we must make ready to welcome you, my dear. And who might this be? Why, my new escort. The streets aren't safe for a girl, what with all the royalists about. Well, don't work him too hard. Well, that rather depends on you now, doesn't it? I'll see you all at sunset. Oi, hold up. Another fucking branded. Well, you're lucky you're with the dame. Now get out of my sight, filth. Joder. Tela. ¿Cómo los tratan aquí a estos? That wasn't so bad. Wasn't so bad. They might have recognized me. But they didn't. And even if they had, they wouldn't have done anything about it. The gentlemen of the garrison are some of my best customers. We have an arrangement, as do you and I. Now, if you'd care to follow me, we can speak more at the Vale. Doesn't seem like I have much of a choice. Vale. A ver, ¿cómo es la zona? Mercadera. El manto de la noche. Debe ser el burdel, ¿no? Manto de la noche debe ser el burdel. Mira luego a este. El bardo. En todos los pueblos hay un puto bardo, tío. Tocando los cojones. ¿Eso lo sabes? Well then, I suppose you'll need a little something to remember me by. And if anyone requests her company, tell them she is feeling unwell. Madame, you look stunning. As do you, my dear. Shall I have one of the girls draw a bath? That won't be necessary. Clive, my darling. Welcome to the Vale. No, un lugar muy acogedor no parece, ¿eh? La verdad. Thank you for seeing me through the gates, my lady. I am in your debt. Well, that was the whole point, wasn't it? And I told you, it's Isabel. Whatever wound you so tight, I wonder. It's certainly not Sid's influence. You, mentioned a favor. What is it you'd have me do? I don't want to keep my companions waiting. If you mean Sid and the girl, you needn't worry. They have yet to reach the checkpoint. Yes, Otto asked me to help them as well. But to answer your question, I need you to find someone for me. One of my girls. Tatienne has been gone for several days now, having left no word of explanation. And I've begun to fear the worst. I feel as if I've spent my whole life searching for people. No, I can't say I'm any good at it. I trust you'll do your best. Oh, and take this. A ver, ¿qué nos da? Isabel te ha entregado la insignia de la noche.
proof of that trust. Sí, la insignia que dan a los portadores conforme, ¿sabes? Tienen tu confianza. I have matters to attend to at the Iron Flagon. If you find anything, ask for me there. Pasa, Ender. Bienvenido, tío. ¿Qué tal? ¿Cómo vas? Aquí estamos un día más con Final Fantasy XVI. Que me está encantando, tío. Me está putísimo encantando. Hay secundarias por aquí, Joder, hay 3. Aún queda esperanza, orgullo y perjuicio y negocios extramuros. You wear the dame's brooch. She must trust you. Enough to have me look for one of your colleagues. A woman by the name of Tatienne. She's still missing then? Oh, if only I'd comforted her. You saw her before she disappeared? The day before. She was in tears. She'd lost her comb. A gift. Se había leído. Había perdido un pene. It wasn't anything fancy, but you could tell it meant the world to her. You see, Tatienne was an orphan, and she looked upon the dame as a mother, as do we all. So she was upset. And I didn't lend her my shoulder. But perhaps someone else did. Tatienne shared a room. Her chambermaid may have seen something. She's over there, sitting by the pond. Thank you. Let's see what her chambermaid can tell us then. Ahora con la compañera de Tatienne. So you're the new escort the girls have been talking about. And you've already been sent off on an errand, eh? Poor boy. You'll be knackered before the real work begins later on tonight. I'm told you share a bedchamber with Tatienne. Did she say anything to you before? Before she went missing. Only that she needed to meet with someone. She did mention a name, but I know exactly who she meant. You do? Lad from the garrison. Annoying little shit. Spent every gil he earned on Tatienne, and picked fights with anyone else who tried to buy her time. Followed her around like a lost puppy. Tatienne was flattered at first, but it didn't take long for her to get scared. She thought about saying something. But the dame was so proud of her for how much she was bringing in, and she didn't want to let her down. This man from the garrison. Did you ever see him? Of course I did. He tried to sneak into our room enough times. Slimy sod's got a scar over one eye. Claims he got it in battle. You've been very helpful. Don't let him get away with this. Find him, and you'll find her. A man from the garrison. Seems a trip to the barracks is in order. Esto está... Vale, voy a hacer la secundaria esta. Igual hago las 3. Ya que estoy, tío. Voy a quitar este punto. Excuse me, you there? The gentleman with the... I cannot help but notice you bear the moon and stars. So you are an associate of the dame's? Might I trouble you for some assistance? You'll be rewarded, of course. And who exactly would I be assisting? Oh, forgive me. I am Etienne, a humble merchant, though fortunate enough to count the dame among my acquaintances. I have business beyond these walls, but the guards have grown somewhat suspicious of my comings and goings of late. I was hoping someone might be kind enough to go in my stead. And who better than someone in the employ of the Vale's proprietress? Would you be willing to help a fellow in his hour of need? Venga. Why not? Marvelous. The task is simple enough. Pass through the gate and deliver packages to a few of my most valued clients. There are 3 in total. A grocer, an apothecary, and a distiller.
You need only mention that the items you carry are... Nothing dangerous, I hope. Why, of course not. Merely trifles which folk beyond the checkpoint are keen to get their hands on. And though I cannot prevent you from peeking, I advise that you don't. Strongly advise. Hostia, me dan mil pavos, esta misión secundaria. Tela. Vale, voy a centrarme en esta. Hay que salir de fuera. ¿Me dejarán salir los guardias? Bueno, me dejarán salir. ¿Me dejarán entrar de nuevo? Supongo que al llevar la insignia, como que puedo entrar y salir a mi antojo. Don't think I haven't got my eye on you, Branded. On you go. With the right to confiscate anyone. No one's allowed through the gate. However do they get that? There's nothing here for your kind, Branded. Go on now. Pero bueno, tío. Joder. Hijo de puta, Soy yo, Clive, y le digo, me te quedas sin... Te quedas sin esto. Te lo rompo ahí en la cara. Why didn't you say so? Times are hard. But this here'll make them less so. For a while, at least. Sorry about the welcome. Meant nothing by it. You wait right here. Sí, ahora se pone amable el cabrón. Ahora, ¿sabes? Here. You can tell Etienne I'm a man of my word. Perfume. Oriflamme's finest. Just as promised. I have no business with Branded. Tía, es Willy Rex. No puedo abrir los ojos. Fresh from the master's table. I do not know you. Este tío es Willy Rex, literal. Somewhere the gate guards won't be paying him or his affairs any mind. Fine. Hand over the goods and be gone. This is lighter than usual. Branded, if I discover you have played me false... I can always take it back. You will do no such thing. Your master should cut out your insolent tongue. Had you been the tool of any other man, I would see you clapped in chains. Payment. Take it and get out of my sight. Cigars. Those cigars are worth more than your life. Do be careful. ¿Me ha dado cigarros? ¿Cigarros en el chat? Me acaba de dar. I warn you now, I don't sell to your kind, whether you have the coin or not. Where's your master anyway? Etienne sent me. Didn't know he had his own bearer. Business must be booming. All right, quickly now, before the guards notice. That is no burden off my back. And this is for Etienne. All this for a drink. Not just any drink. The very best. Specially distilled for my most discerning customers. The guards find that, they'll seize it before you can blink. You keep it well hidden, all right? If Etienne likes it, tell him there's more where that came from. For a price, of course. Of course. Vale, voy a poner otra vez al aire. Cigars and spirits. Someone has expensive taste. The question is, how can they afford to maintain them? I suppose there's only one way to find out.
Vale. Ayúdame de vuelta. Ok. Pues vamos a entregar la secundaria. Hostia, tengo un puto lío aquí con el cable, chaval. Que no veas. No veas, loco. With the right to confiscate any objects. Está haciendo aquí contrabando, básicamente, el Etienne este. Está haciendo aquí contrabando de licor, vaya. De alcohol. You have returned. I believe these are yours. Caja de cigarros, esencia de rosas y brandivino. Delightful. The dame will be pleased. You don't say. And would she be pleased to learn what you had to exchange for those items? You mean the crystals? No need to be coy, my boy. Why not just tell me in the first place? An honest man wears deception like shackles about his ankles. I couldn't risk you stumbling under the gaze of the guards. After all, we both know the punishment for dealing in unsanctioned crystals, even such morsels as I provide. And if you don't know what this day's work may have cost you, then, well, I dare say you'll sleep all the better for it. Despite the risk, our friends beyond the wall gladly give their finest and most treasured wares for the paltry crumbs I trade in. I didn't realize crystals were so scarce here. As scarce as chocobo teeth, hence the thriving market for even the scantest fragments. Do you think it vulgar that I profit from the hardship of others? I think you're doing what you believe is necessary. Yeah, indeed. And I don't doubt the dame would agree. A reward for a job well done. I have the goods I was commissioned to gather, and the guards are none the wiser. I thank you, as will our mutual friend when she hears of how you have aided me. Vale. Misión cumplida. Negocio extramuros. Lo más destacable son los 1000 pavos que me han dado. I'm happy to see my trust in you was not misplaced. Vale, aquí hay otra. You're one of the dames, I see. Y ahí está la otra. Voy a hacer esta primero. Uf, vaya paisajes, chaval. No veas, tío. Vaya paisajitos, tú. Tremendo. Paradera real. ¿Se puede ir por ahí? A saco. Bueno, claro, tienes como un... Ah, mira, ahora me lo marcas todo. Está todo ya. A ver qué queréis. Where's your commanding officer branded? Don't you know the training grounds are for real soldiers? Hey, you lost or something? Sorry, but the Imperial Guard's got no use for your kind. The infantry always needs more bodies, though. I'm just passing through. Don't bloody believe it! The bastard's wearing the moon and stars! That'll be why he's strutting about like he owns the place. The dame laughed when we offered her our protection. You reckon this prick's really worth a couple of the Emperor's finest? I dare say there's ways of finding out. How about it, Branded? Care to show us how you... ¿Quiere que peleemos contra él? Oh, no doubt. Only chivalrous souls that we are, Robin and I need to know the dame's being properly looked after. Venga. A pegarse. Fine. If it'll put your mind at ease. Oh, and just so you know, I won't be holding back. I suggest you don't either. Take a moment to get ready if you need it. Wouldn't want you whining about an unfair fight.
Vamos a pelear. Now, let's get the measure of you, shall we? Sí. If that's what you want. Contra los dos. 2 contra 1. Cocky bastard. All right. Let's be having you. Es 2 contra 1, pero bueno. Os 1 contra 1 y luego el otro. Vale, parece que es 1 contra 1. Luego vendrá el otro. Si os saco de la marca, entiendo que he perdido. Ah, vale, es como un límite que no puedo pasar, vale. Okay. Joder, eres como muy débil, crack. Eres súper débil. Literal, los he levantado del... No se han levantado del suelo, tío. Fuck me. What the hell are you playing at, Leon? Huh. So it's a real challenge he wants, is it? Fine. Sword up, bearer. Let's have some fun. Este va a ser el de verdad, ¿no? The bearer win the Dane's favor anyway. I know when to hold my tongue for a start. It's over. Bueno, tampoco te creas, Got potential. I'll give you that. Stay down. Habéis sido unos mierdecillas, pero de campeonato, tío. Can I go now? Gregor's gash. The bastard didn't even break a sweat. The dame's man or no, he's still a branded. Best hope the sergeant never hears about this. Yeah, not after the bullocking he gave us for missing drills. Mira, anda para allá, Gogo, anda para allá. I'll leave you to it. Y sois unos pringados de campeonato. Bloody riddance. Anda para allá, Gogo. At least we know the dame's in safe hands, I suppose. Do us a favour. If you have to tell the dame about this, tell her we got a good few hits in, eh? Qué tontos son, Qué tontos son, tío. Joder. Vale, y me queda esta de aquí, que la voy a hacer antes de la principal. ¿Esto? Programa de hoy. Toque de Diana, oración matutina, ejercicios de esquiva, entrenamiento con estafermo, almuerzo, pugilato, 2 contra 3, combate armado, 1 contra 1, engrase de espada y limpieza de armaduras, retreta. Me recuerda un poco a la aldea, bueno, a la aldea, a la zona del principio de la demo, donde estás con Clive de joven y tal. It's not been half a moon since Bellamy's tour. I need others march again. A ver, Matías. ¿Es un sacerdote? Parece un sacerdote, tío. I don't know how a bearer came by the moon and stars. Thank goodness I found you. Can I trust you to be discreet? About what? About this. About what I wish to ask of you. About the fact that I, a humble creature, assist the Dame of the Vale in her endeavors. As unlikely as it may seem, there are those within the upper echelons of Samberquois society who find the Empire's treatment of bearers to be barbaric. All right. But what do you want from me? This town is carried upon the backs of its bearers, and yet many would see their servants starve. Not for the want of coin, simple fare cost little more than a pittance, but to revel in the suffering of others, a simple act of cruelty. Contemptible though it is, my countrymen would sooner cut off their noses to spite their faces than see their bearers fed. And despite my best attempts at secrecy, my efforts to dole out comestibles have been noticed. Which brings me to my request.
The brand upon your cheek affords you a certain freedom. A freedom I could sorely use. Venga. Fine. What do you need me to do? Oh, thank you. An extra meal may not seem like much, but it will make all the difference. Here, deliver these, but keep them hidden. Quickly now. What food I can provide goes where the need is greatest. And today that happens to be the barracks. 3 bearers, overworked and underfed, not permitted a moment's rest. It's no wonder so many die before their time. Tragic, true, but do not let anger make you careless. People will view this act of mercy as an undermining of the Empire's authority. Be discreet for both our sakes, and for the sake of those we feed. Oh, and when you're finished, a word in the ear of one of the dame's girls would be appreciated. You won't be staying, then? I'm afraid not. I'm expected back in the capital, and I've already risked much speaking with you this long. Me mola eso. O sea, las secundarias me molan. O sea, lo que expande el contexto. Más que lo que tienes que hacer en sí en ellas, ¿sabes? Es bastante simple lo que tienes que hacer en ellas. Pero me mola eso, me mola que como que, ¿sabes? Enriquezcas un poco más el contexto y demás. Looks like now's not the time. You look like you need a rest. Not half as much as I need this. Thank you. I don't eat it here, though. Not where anyone might see. Has it always been this bad? Oh, it was worse before the Chamberlain. I'd be dead without him. Me and many others. That's something at least. Vale. Nos queda el otro. La banda sonora es increíble, ¿eh? Es una salvajada tras otra, tío. Putos japos lo bien que saben hacer música esta gente, tío. Es que nacen ya con esta cualidad. Nacen con la cualidad de saber hacer música. Saber hacer bandas sonoras. Es increíble, tío. Es espectacular. Thank you. You need to leave. Now. Please. Grandad, who told you to rest? Stoke those damn flames. Hijo puta, And you, if you've got a message for me, out with it. If not, return to your post. Pégale un puñetazo, tío. Pégale un putiazo. ¿Sabes? Es que soy Clive y le pego un putiazo que lo dejo sin dientes, tío. Enough! Curse you! Get away from me! ¿Qué le está haciendo? You'll work faster next time if you know what's good for you. Here. It looks like you need it. The Chamberlain must have sent you. But alas, my work is far from over. If I don't go now, they'll beat me. You need to rest. But I won't. I've wounds to heal and bones to mend. And what of your own hurts? Don't wait. As will my hunger. Thank you, but
drover has more regard for his cattle than the Empire does its bearers. Anyway, I'd better head to the Vale. Que están peor tratados que los putos esclavos de la... Vamos, yo qué sé, porque es esclavo del historia de la humanidad. ¿Sabes? All right. Are you here for business or pleasure? Business, though not my own. The Chamberlain put me to work delivering food. Ah, so he found someone to help him then. Just as well. I hear his friends back at court have been taking a little too much interest in him of late. So he really is a Chamberlain. There was a time when he was the Vale's most illustrious customer. Us girls thought of him as a generous uncle. He was one of the only people round here who seemed bothered by the way the Empire treats its bearers. Rare for one in his position. A fact not wasted on the Dame. A little nudge from her is all it took, and he became the patron saint of Northrich's starving masses. My sisters and I may have lost an uncle, but bearers are being fed for a change, so we don't grumble. Much. Glad to hear it. Gives you faith, though, doesn't it? To know there are people out there like him. And you, for that matter. It's no wonder the Dame's got a soft spot for you. I better be going. Vale, misión cumplida. Aún queda esperanza. Al menos de pasta te dan bastante, ¿eh? De puntos de habilidad no tantos, pero de pasta sí que te van dando bastante, la verdad. Vale, entonces aquí en esta zona yo no me dejo ninguna secundaria. En teoría, si abro el mapa mundi, no hay ninguna secundaria. Me mola que no tampoco te va a salir en secundarias, Como que salgan, por ejemplo, durante un tiempo 3, luego pase un tiempo y luego te van a salir otras 3, que no sean todas de golpe. ¿Sabes? Eso me mola. Porque no cansa, no satura. Haces las 4 secundarias que te pongan y sigues con la historia principal. I'm looking for a man with a scar over his eye. Looking for a man? Does this look like a brothel branded? Fuck off. Hold your tongue. Where's the Dame's brooch? One word from him and the Vale's daughters will be barred to us for good. There's only one man in the garrison with a dodgy eye. His name's Yannick. I haven't seen him around lately, though. On account of him being in war. Yannick left a few days back. Said he had dealings with a merchant there. The Dame thanks you. Moore is the last village on the road to Oriflamme. I should let Isabel know where I'm headed. Vale, pues avisar de que vamos para allá. Clive, tell me you bear good tidings. That remains to be seen. Oh, Tatienne, you could have told me. This Yannick. The soldiers I spoke to believe he's in the village of Moore. According to them, he claimed to have some business with a merchant there. But that wouldn't explain his continued absence. And you plan on traveling to Moore to ascertain the truth? Isn't that what you want? Oh, it is, but I fear sending you there may cause more harm than good. The people of Moore are rather set in their ways. You'll find they have little love for bearers, and they will not hesitate to report one such as you to the constabulary. There is a man in Moore who owes me a favor. More than one, in fact. His name is Bertrand, and he works at the stables. Tell him I sent you. I shall return as soon as I find something. Bertrand no es un personaje de este juego. O sea, no lo he conocido ya, Bertrand. Vidas en juego, perdida
entre trigales. Ah, tenemos un par más de secundarias. Te digo, mi idea es hacer todas las secundarias en directo. O sea, porque hago las secundarias y sigo con la historia y así. Están como planteadas así, que las hagas y sigas con la historia. Pluma azul. Digo, igual paso por delante y no me hace nada, pero... Está esto. Tengo ganas de pelea, la verdad, porque hacía ya un tiempo que estaba solo con escenas de diálogos. Uy, ahí al fondo tiene que haber algo, Sí, eso está bien. Lo de las secundarias está bien planteado, que sean como... Haces un par y sigues con la historia y demás. 2 guiles. Estos en teoría son chocobos. ¿Dracóptero? ¿Qué pone? ¿Dracóptero? Ah, vale, son los bichos estos. Vale. Coméis el torbellino. Es que el torbellino está lodísimo. El torbellino es una cosa. Es una cosa del torbellino. That's enough. You will pay for what you've done. Toma. Torbellino rico. Me encanta cómo se pone la cámara, tío. Se pone como... Cuando hay muchos enemigos alrededor, como que se pone para... Como más lejos del personaje. Eso me gustó un montón, tío. Eso me gusta un huevo, tío. Lo de que se ponga como la cámara dinámica, ¿sabes? Que te vaya cambiando según si hay muchos enemigos o si solo es uno y tal. Tiene estructura muy de... Sobre todo las zonas abiertas tienen como mucha estructura de MMORPG.
Tienes como zonas con enemigos, zonas donde no hay nada. Le voy a reventar con el ataque. Ataque de furia de Kratos. Sacar la furia. Mierda, no quería gastar las pociones, la verdad. Quería gastar las pociones. He gastado 2 bodies a lo tonto. A dormir, crack. A dormir. Buah, hay un montón, de bichos por aquí, tío. Hay un huevo. Buitre. ¿Es un político? ¿Es el enemigo llamado político? Joder. Let's make this quick. Me los voy a cargar a todos, Esto lo voy a dejar más limpio. Que no veas. Mierda, no está dado. Joder, el combo de ir haciendo pa todo el rato. Joder. Es una asquerosidad para los enemigos que no veas, tío. ¿Esto está vivo? Ah, no, es un cuerpo. Cuerpo inerte. Uso poco lo del piro, tío. Lo uso poco, Lo uso menos de lo que lo debería de usar, tío.
Porque va bien, y ahora que lo he mejorado, ¿sabes? ¿Cuánto tengo, por cierto, de puntos de habilidad? 1300, vale, ya puedo mejorarme esto. De puta madre. Y... igual me espero, mejoro el... Hostia, 2000, vale, mejorar el puto ciclón. 2000. Buena. Ah, que también se puede mejorar más esto. Ah. Puede hacer más daño todavía. Perfecto. Esto lo voy a mejorar. Buena pisada ahí, Me gusta esa ejecución, la verdad. Pisar la cabeza del buitre. Increíble. Ah, que tengo 3 ahora, 3 barras. Yo pensaba que mejorabas el daño del modo furia, tío. Ah, o sea, es una barra extra. Hombre, bastante bien, la verdad. No me voy a quejar. No me quejaré, ¿sabes? Vale, aquí tenemos las secundarias. A ver. Buen señor. Se confunde, pensé que soy su portador. A wild beast is savaging my boy. Well, don't just stand there gawping. Rescue him. Se merece que no nos salvemos, pero por la pasta, lo que sea. I see they've sent me a branded with a spine for a change. He's over that way, towards the coast. Go and see that you kill the beast. Vale, ¿dónde está? Está por ahí. Igual ya me lo he cargado, porque ahí está. Es una trampa. Va a ser una trampa, ¿verdad? Stay back. I'll deal with this. That's enough. Y voló. Enemigo derrotado. 4 puntos. 2 de puntos de habilidad, Me han dado 2 puntos de habilidad. Super sat. No! You weren't supposed to kill Wolfie. You were supposed to die. Father will have you whipped for this. Hostia. Bears aren't supposed to win. They never win. What is this? Era una trampa. Your father said you were being attacked. You're not supposed to talk. Stop looking at me like that. We were only having fun. Having fun? Why are you still speaking? Uy, un segundo.
Vale, estoy de vuelta. Haremos hasta las 8. A ver, ¿se escucha esto? Vale, sí. Ok. Perfecto. Uy, no veo nada. O sea, no veo el chat un momento. Vale. Porque no oigo nada. Absolutamente nada. Literal, no oigo nada, tío. Se me desconfiguró el sonido de la Play. O sea, literal, no oigo nada, tío. A ver. Un segundo. A ver, propiedades. Ahora. Ahora sí que oigo. ¿Qué se va? Nos hemos quedado justo... Nos hemos quedado, sí, con este tío que nos la quería liar con el padre y demás, con el perro. Bueno, el lobo. Someone needs to put an end to this before it happens again. Habla con el noble. You, Brandy, come here this instant. How dare you frighten my son? You slaughter his poor pet, and then have the gall to return, head held high. That wolf was trained. Better trained by far than your worthless kind. You are the entertainment, nothing more. Pero bueno, crack. And we Joder, are most tranquilízate un poco. certainly not entertained. Nor am I. You'll pay for what you've done. See? I told you, he talks too much. It's not right. I don't like him, Father. You're not the Branded I bought, are you? How dare you deceive me? Well, the sins of the slave are the sins of the master. Go! Summon the unlucky wretch you answer to. Me tenías a Dama. Sí. That unlucky wretch would be the dame. I can summon her if you like. Though I doubt she would welcome the interruption. You serve the dame. Why would a woman of her caliber... You look afraid. Well, how do you think those bearers in the field felt? Can you imagine their fear? Their pain? From the look of you, I'd say you're starting to get an idea of the first. Now, Qué grande. if you need help with the Qué second... grande. Father, he's scaring me. You think to threaten us, Branded? The dame's pet or no, I will not abide such insolence. Can't we just buy another hound? A bigger one, a better one. Of course, my son. I'll have the villagers fetch us another. With jaws powerful enough to nip this Branded's head clean off his shoulders. Hijo de puta, tío. Cabrón. I'm wasting my time. I can't just leave those bearers lying out there. They deserve a proper burial. That much I can do at least. Vale, vamos a
How many bearers have lost their A lives to enterrarlos. this nobleman's sport? Joder. More victims of the nobles' games. You must be Clive. How do you know my name? The Dame. I'm in her service, like yourself. Never gets any easier, burying the dead. Is that what you're here to do? The mistress has me see to it that none are left to the crows. Since you're here, can you give me a hand? Gladly. Let's put them to rest. May their burden finally be lifted. I take it you slew the nobleman's pet? I did. Now I expect they'll find another soon enough. And when it gets here, more bearers will die. How can they think so little of sending us to the slaughter? Simple. Because you are not them. Bearers are tools when they're needed, and toys when they're not. And if one breaks, well, you can always buy another. Still, such attitudes don't always go unpunished. Viene el otro lobo. Y se lo come a él. El karma. Is this your doing? Of course not. Wolves kill. It's in their nature. Invite one into your home, it's gonna tear your throat out eventually. Same with bearers. Fed or not, they don't lack for fangs. What will folk do when they bite back, I wonder? The realm's less two murderous bastards, and I won't mourn the loss. Here. For the help. You don't have to. Take it. You never know. Our paths may cross again. Till then. Estaría guapo que hubiesen como misiones que se van, ¿sabes? Por ejemplo, ayudas a alguien y más adelante te lo encuentras a encontrar y te hace otra misión. Y así. Estaría guapo eso, tío. 350 puntos de habilidad, chaval. Buena. Esta sí que es una buena recompensa, la verdad. Y nos queda esta. Buah, cómo se ve el puto reino desde aquí, Uf. Tremendo. Lisette. Have you seen my Chloe? I let her out of her pen while I did my chores, but she hasn't come back yet. I think she's lost. Please, can you help me look for her? ¿Tienes que ayudar a la chica a buscar a su mascota? Sí. I can't promise I'll find her, but I'll try. Describe her to me. She has beautiful white hair. She lets me stroke her when I'm sad. She's ever such a good girl. So quiet and kind. And she likes walking in the wheat. Va a ser una portadora, ¿verdad? But she's never got lost before. Oh, she must be starving too. She hasn't eaten anything since yesterday. It is my job to feed her. In that case, let's not keep her waiting. Va a ser una portadora. Seguro, With a little luck, someone might have seen her.
work these fields. I need to ask you something. A branded. And an outsider at that, judging by the lack of manners. Why should I help you, eh? You tell me that. Because a girl from the village asked me to find her pet. Chloe. Have you seen her? Chloe, is it? Oh, little Lisette's plaything. Last I saw, the filthy creature was sniffing about the windmill. That girl's old enough to know she should tie her pet up when she's finished playing with it. The windmill. La pregunta es, ¿cuál de los dos molinos? Es una buena pregunta. ¿Cuál de los dos molinos hay que...? Hay que buscar. ¿Cuál de los molinos hay que buscar? Vaya. Chloe. Carita buena. More brown than white. You're not Chloe, are you, girl? Is that someone napping on the job? Es Chloe, ¿verdad? I hope they don't mind the interruption. Hombre, más que se hace una siesta, parece que está muerta. Ya me han pensado, Pero vamos. The crystal's curse. Chloe, I was calling you. Didn't you hear me? Era una portadora. Estaba clarísimo. Get up now. You've slept long enough. It's time to go home. Chloe? Why did you already turn into a rock? I only made you do a bit of magic. You knew you were my favorite. None of the other Chloes had pretty hair. It could be months before Dad gives me another one. I have to wait until they're too tired to work anymore. Is that all she was to you? A plaything? Do you really not care that she's dead? She's not dead. She's a rock. That? The crystal's curse? That's just how she died. And now she's gone forever. Giving another bearer her name won't change that. No, don't say that. It's true. And without that brand, she would have been just another girl. Somebody's daughter. Just like you. Dad said bearers don't have parents. They do. Parents that give them away. Families they'll never see again. But you became Chloe's family when you took her in. Remember that. And remember her. Joder, vaya lección de vida le ha dado Clive a la niña, chaval. Tremendo. I'm so sorry, Chloe. Vale, pues ya podemos ir a la principal. Terminaré esta misión y ya lo dejaremos, yo creo. No creo que dé tiempo a hacer mucho más. Mucho más. Cante renal. ¿A qué puedo subir? O esto bloquea, así que puedo subir, sí. ¿Hay algo? No hay nada. Vale. Pues vamos a ver. Busca a Tatien. Tatien, no te escondas. It's no wonder the Empire never sent my unit here. A ver el mercader que me vende. What do you want? Hoja de Gaia. Fajín. Nada, nada. Disminuye el tiempo de carga de onda térmica 2,7 segundos. No me... Aparte de 10.000 putos pavos, tío. If that's what you want.
Go on. Take it. Vale. Weren't expecting any new branded until the new moon. Pradera real. Quiero pillar este objeto. La verdad es que lo que encuentras en los cofres, el 90% de las cosas que encuentras en los cofres es morralla, Que sí, que luego lo puedes usar para mejorarte la espada y demás, pero... Por ejemplo, colgantes y tal, me he encontrado en un par de cofres y ya. O sea, no me he encontrado muchos más. The dame sent me. Sounds about right. Only time I hear from her is when she wants something. Well, go on then. What is it? One of her courtesans has gone missing, and I need to find her. A soldier who may have information on her whereabouts is rumored to have come here to meet with a trader. Many traders stop to peddle their wares on their way to the capital, but only one's been seen quarreling with a soldier. Is he still here? The trader? Oh, yeah. Stubborn sod stood his ground till the soldier got tired of shouting, from what I hear. If you seek him out, keep your head down. Fact is, folks round here would sooner hang a branded than help him. And that's even with the dame's brooch for protection. Understood. Es que me da unos vibes a The Witcher, tío. En ciertas partes del juego, sobre todo, por ejemplo, esta. De investigar, recabar, hablar con la gente, ver qué coño ha pasado, visitar aldeas. What's this? A branded? Where's your master? Must I call for a constable? I come to you from Northreach, at the behest of the dame. Perhaps you've heard of her. Why, of course I am. I am the good lady's servant. Oh, what is it that she requires of me? Rumor has it you were seen arguing with a soldier some few days ago. A soldier with a scar over his eye. Yes, that's right. He had a comb which he claimed was an antique. Said he wanted to trade it for a newer one. But old though it was, an antique it most certainly was not, as I told him. Nevertheless, he insisted that it was of great value, and was quite vehement about my appraisal. I stood firm, however, and for all his bluster, he still purchased a new comb, albeit an inexpensive one. And do you know where he went after that? My customers aren't usually in the habit of telling me whither they are bound, but as it happens, this one did. Yonder ruins, strange as it may sound. My thanks. Not at all. I would do anything for the dame. Anything. Be sure and tell her, won't you, that I was... ¿Quién no se follaba a la dama? Esa es la pregunta. Most helpful. ¿Quién? ¿Quién no? Ve las ruinas. Lobitos, los veo. It smells of death here, Torgul. Lo buenas tardes. Closer to the village.
Te aguantan estos lobos, tío. Te pensaba que había muerto, tío, por algún motivo. He visto a Torgal como lanzándose a por mí. Digo, igual es que he muerto, ¿sabes? No pinta bien la cosa. Well, the wolves have been busy, but the blood is long dry. El peine. So it is you, Tatienne. If that's true, then the body next to hers will be Yannick's. The girl Yannick went off to sea every night. You said her name was Tatienne. You? Did you follow me? Now, why would I do that? Unless you think I'd have good reason to. But no. I was sent to find Yannick. By the looks of things, I have. We both found who we were searching for. Yeah, he was a jealous sod. Couldn't stand the thought of his woman with someone else. Then one day he sees her with a new comb. Thinks she's got herself a new gallant. Tells the garrison he's gonna find the man and kill him. We know it's all talk, but then he disappears off to Moor for some dealings and doesn't come back. If you mean this comb, it was a gift from the dame. If only Yannick had bothered to ask, eh? He might not be rotting on a hill. I think he meant to ask us something else. He stole the old comb and bought her a new one in the hope they'd wed. Wed? Where would they have gone? Certainly not back to Northreach with a dame waiting. And we all know what happens to deserters. Tell the dame I'm sorry for her loss. When the lads come to collect Yannick's body, I'll see that Tatienne is delivered to the Vale. Is that wise? There won't be any covering up this mess. The most we can hope for is that the dame doesn't hold it against us. Speaking of which, I saw her in Moor just now. Could you tell her what happened? Might sound better coming from you. Pues informar a la dama. Buah, tengo ganas de irme a la capital, tío. Supongo que ahora acabaremos la misión de la dama y ya nos permitirán ir a la capital, vaya. No puedo curar, ¿no? No puedo curar. If it was a message that needed delivering, You are still in one piece, I see. You will be pleased to hear that your companions have arrived. They said they would meet you at a little chapel to the east of here. Thank you, but you needn't have come all this way just to tell me. I was on my way to see you.
You found her then? Estaba muerta. I see. My dear Tatienne. It is by no means uncommon for a client to fall for a courtesan. Especially a client who's young and far from home. But rarely do such tales have happy endings. I found this with Tatienne. I believe it was yours. Pues quiero que saber para Tatienne. En el cuerpo de madera aparece una hiedra tallada y tiene varias púas rotas. Thank you for returning it. I shall see that it has a place on her pyre. Vale, guay. La Dama. 200 de experiencia y 1200 guiles. Tengo un montón de meteorito, tío. Tengo un huevo. I have one last gift. A token of my thanks. The veil counts among its patrons several high-ranking officers of the Imperial Army. According to one of the looser-tongued gentlemen, it would appear that the legions are planning to march south. Not to mention the same thing. But did he mention that it was all of the legions? This is no mere skirmish. Were I to guess, I'd say the Emperor planned to abandon the capital. But that couldn't possibly be true now, could it? Take care, Clive. I will. And thank you again. Sí, bueno, esa cinemática que vimos con los principales líderes hablando de... Hostia, vamos a respetar los tratados y todo el rollo. Vamos a ir a invadir el sur debido a que nos quedamos sin recursos por lo de las tierras estigias y demás. Se nota en el DualSense, cuando abres una puerta, lo de los gatillos aquí está súper presente. O que cuesta abrirla, vaya. Any trouble on the way? None worth mentioning. As I was telling Jill, it's worse than I thought. The capital's crawling with soldiers. And here I am, the deserter come home. Which is why we'll be taking the back door. A ver qué tiene pensado Cid. Vale, en cuanto encontraremos de nuevo a Clive, lo dejaremos por aquí, por hoy. Y a mañana más. Burdel. Oriflame. Cid, me das mucho miedo, eh. Cheer up, you two. Can't think of a safer place in the Empire than a...
Bueno. Brothel. Really? Doesn't seem very private. So then, how do we proceed? We'll be using the glass gate. Tonight, just after sunset. Where the shards are loaded for transport. That is one of the most heavily guarded points in all of Sambrek. But not the most, which is a start. Besides, I know a shortcut straight to the heart. A shortcut? And how exactly did you come to know about this fatal chink in the Empire's armor? Let's just say I may have attempted something similar before. And may have ended up running for dear life after being discovered by Bahamut, but that's not important. Sid, if the Mother Crystals truly are the cause of the Blight... If? You wound me, Jill. What I'm trying to say is, if the powers that be know all of this, why do they sit idle and allow it to continue? In case you haven't noticed, the God-fearing people of this realm and their pious leaders care for but one thing, themselves. And they'll do whatever it takes to hold on to power. The rest of us are just a means to an end. The moment you raise your voice against them, you're decried as an outlaw, clapped in irons and slung in a cell to rot. An outlaw. Whoever controls the crystals controls the realm. But our kind can wield magic without them. To our rulers, we must seem the most convenient of tools, and the most dangerous. But what makes them think they have the right to use us? To leave us to die when our bodies are spent? Does a nobleman weep for a broken monk? A torn tunic? Our fate means nothing to them. No, this isn't a battle you can win with words. Believe me, I've tried. Nothing ever gets through. The world is simply not ready to listen. So to hell with talking. If they won't give us a say, we'll decide our fates another way. You can't blame a man for wanting to bring an end to all this, can you? I can't. But what of all the people you mean to rob of their comforts? Are you happy for them to call you outlaw? Sid the Outlaw. Ah, that'll do me. Might at least pretend to take this seriously. Have a little faith, Jill. Even if you don't think much of my choice of digs. If it means my deeds will be remembered, I'll gladly play the role of villain. But first, we have a gate to crash. And once we're in, there'll be no turning back. So you best make ready. The world won't save itself. Supongo que te darán como... típico momento para prepararte y tal. Vale, pues lo dejaremos por aquí. El siguiente ya es la cabeza del dragón, capital del Sacro Imperio de Sambreke. Está la madre que perfora los cielos y contempla a sus pies la majestuosa capital del imperio. Ah, bueno, claro, es que es un puto cristal gigante. Es verdad. Vale, pues... a ver, me puedo... espérate, voy a quedarme aquí. Que sí puedo guardar. Y a mañana nos iremos a la capital del reino, Sambreke. Vamos a guardar. Vale, pues lo dicho. Lo dejaremos por aquí. Y a mañana... continuaremos. Uy, porque se me está... espérate que se me está bugueando esto. Vale, ahora. Pues nada, lo dicho. Muchas gracias por pasarte, PK3 y Ender. Y nos vemos ya mañana con más Final Fantasy. ¡Hala! Que vaya bien. Adiós.